Aˉ nyi htaˇ, England mvuhˇmiˬ lo te chiˇ laˇ leh, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ shiˍ k'ai leh, Aˍmeˍriˆkaˍ lo te leh, Manˇ miˬ k'awꞈ gaˬ la ve le. Manˇ miˬ te leh, mvuhˇ jiˇ tuˬ gaˬ la ve naˉ. Aˉ nyi htaˇ shiˍ k'ai laˇ ve k'aw le dawˇ nawˇ le. Iˉ kaˆ tuˬ ve hk'a dehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ la ve k'oˆ ve, yoˬ hk'aˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ hk'aˇ ve awˬ hpfuhˇ teh kuiˬ le, haꞈ yuˬ taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, aˉ nyi htaˇ dawˇ nawˇ taˇ-oˬ. Shaˍ naꞈ yaꞈ k'aw chi hpu hpu te laˇ leh awˬ hk'aw leh, yaꞈ g'oˍ te leh mvuhˇ jiˇ tuˬ gaˬ la leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw leh teˇ g'aˇ hk'awꞈ hpaˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e le hpehꞈ chehˇ a ve le. Iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ shiˉ awˬ kaꞈ ngaˬ hui yoˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui na g'a ve hk'a shuˍ naˉ, mawˬ g'a htawˇ g'a ve အမွေအနှစ် awˬ shiˉ awˬ kaꞈ le, bon yehˬ htaꞈ taˍ leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui bon tcuhˉ peuˬ te ve awˬ ti hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ shiˉ awˬ kaꞈ hpu teˇ nyi htehꞈ yehˇ ve htaˇ hk'a geh taˍ leh shu haꞈ shaˉ leh, maˇ daˇ leh te a ve le. Ngaˬ hui tawˆ leh te ve maˇ heˆ le hk'a peu-eˬ kaꞈ. Aˉ nyi htaˇ henˇ kuiˬ hk'aw lo Aˍmeˍriˆkaˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ te hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ maˇ heˆ tuˬ daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, hk'aˬ ma le k'o, yawˇ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ hui maˇ uˉ peunˍ k'oˆ ve le. Yawˇ hui maˇ uˉ peunˍ htaꞈ ma te le k'o, yawˇ gaˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Kaˇlaˇ hpu hkawˇ shiˍ tuˬ yawˇ maˇ te le. Chaw ceuˬ chi teˇ ceuˬ chaw Laˇ huˍ hkawˇ yehˇ chehˇ ve a shiˍ k'o, Laˇ huˍ liꞈ yuˬ tawˆ piˇ ve, Laˇ huˍ hkawˇ cawˬ la tuˬ te piˇ a ve, liꞈ hpu yuˬ tawˆ piˇ a ve, saˍ laꞈ hu tawˆ piˇ a ve, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui hpehꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ te piˇ a leh yawˇ hui k'oꞈ e ve naˉ le. Chi teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh hteˇ awˬ jaˇ ve shaˍ naꞈ kanˉ te hk'aˇ teˇ hpaˍ le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ bon chi ha lehˬ jaˇ pa taw leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ le. Teˇ hk'awꞈ lehˬ shaˍ yaꞈ ma teˇ hpaˍ liꞈ hpu iˉ laˇ ve maˇ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ k'awꞈ ve hehˉ dawˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, shaˍ laꞈ shaˍ ma, shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ k'o, aˬ htoꞈ ma cawˬ ve le. Shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ k'o, aˬ htoꞈ ma cawˬ ve le. Shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ k'o hk'aw leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ hpehꞈ le. Awˬ hoˉ ve laˇ. Awˬ hoˉ ve le. Awˬ hoˉ hpehꞈ k'o aˬ htoꞈ ma cawˬ ve le. Awˬ hoˉ hpehꞈ k'o aˬ htoꞈ ma cawˬ ve le. Awˬ moˍ yaˇ cawˬ teˇ maˇ heˆ, aˬ htoꞈ ma le, awˬ hoˉ hpehꞈ gaˇ jaˇ, aˬ htoꞈ ma taw awˬ hoˉ hpehꞈ gaˇ ve le. Dawˇ nyi awˬ hoˉ hpehꞈ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma taw awˬ hoˉ hpehꞈ gaˇ le k'o, awˬ hoˉ hpehꞈ gaˇ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi kanˇ paˆ caˉ daꞈ chehˇ ve ceˇ le. Awˬ chi pa taw, yaꞈ nyi hk'e k'ai tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui awˬ hk'aw leh G'uiˬsha bon pa taw leh awˬ moˍ suhˍ hpehꞈ la leh, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la-oˬ naˉ yaꞈ nyi awˬ le. Hk'e k'o bon kanˉ shiˉ kanˉ chi htaꞈ k'awꞈ sheh k'ai kuiˬ hk'aw lo yaꞈ nyi gaˬ la ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve bon hoˉ bon naˬ hpehꞈ cawˇ le k'o, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ tcuhˉ nawꞈ taˍ ve naˉ ngaˬ awˬ tawˇ hawˇ piˇ a ve le. Bon hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ geu tcuhˉ nawꞈ taˍ ve awˬ hoˉ naˬ, bon hkawˇ awˬ hk'aw awˬ geu maˇ tcuhˉ ve awˬ hoˉ naˬ k'o, bon kanˉ te ve awˬ hk'aˇ maˇ laˬ le. Aˉ nyi htaˇ hk'a shuˍ naˉ, jawˇmawˇ awˬ paw a leh htaꞈ ma te gaˇ le. Jawˇmawˇ awˬ paw a leh kanˇ paˆ cawˬ awˬ paw a leh mvuhˇ yaˇ tiˉ k'awꞈ nyiˉ gaˇ ve, oˇ hk'e tiˉ hpehꞈ ve le bon kanˉ te paˍ kaꞈ. Pa taw leh awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo neˇ chiˇ ve အမွေအနှစ် hk'aw lo ngaˬ hui awˬ geu tcuhˉ nawꞈ taˍ ve bon kanˉ te paˍ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, henˇ yuˬ k'ai tuˬ ve le. Puiˉ chi teˇ nyi hk'aw naˉ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi awˬ co-e yaˇ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˍ hk'aˇ shiˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˇ yaw ve tiˉ maˇ heˆ leh awˬ hk'aw leh chi hk'e le te leh yehˇ puiˉ tuˬ ve kaꞈ le, loˍ la ve k'oˆ laˇ ve le. Oˇ kaˬ lo henˇ htaˇ le, oˇ kaˬ lo ngaˬ nyi hk'awꞈ htaˇ kaˬ lo cuˇ g'a henˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ maˍ laˇ chehˇ chi kuiˬ le. Ngaˬ g'a henˇ aˉ ve teˇ hpaˍ nawˬ hui k'awꞈ hpehꞈ laˇ ve naˉ, nawˬ hui maˇ gaˬ, maˇ gaˬ, nawˬ hui maˇ gaˬ kaꞈ le. Ngaˬ gaˬ leh henˇ aˉ pa taw ngaˬ awˬ ta te pa taw leh awˬ ta te laˇ ve yoˬ hk'aw leh nawˬ hui k'awꞈ hpehꞈ laˇ ve le. Cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ naˉ chi teˇ ceuˬ le, oˇ g'a henˇ aˉ ve hk'e le te leh nawˬ hui k'awꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, g'awˇ peuˬ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ yaw laˇ ve, yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ le, shaˍlonˉ teˇ g'aˇ k'o, ngaˬ hui shaˍlonˉ maˍ maˍ yuˬ k'oˆ a hk'a shuˍ naˉ, oˇ teˇ shiˉ yawˇ maˇ laˬ gaˬ law. Yawˇ maˇ laˬ gaˬ leh, oˇ yawˇ ve piˍ nehˬ hk'aw chehˇ a leh awˬ hk'aw leh, chi hk'e le screen hk'oˆ yawˇ tawˆ la leh, awˬ ha hk'aw ceh ngaˬ hui maˍ laˇ ve, ngaˬ hui mui na leh henˇ a naˉ, yawˇ oˇ teˇ kaˬ chehˇ leh maˍ laˇ ve ceh mui na mui na, na gaˇ na gaˇ hpehꞈ ve le. Na hpehꞈ yawˇ daꞈ hpehꞈ ve te oˇ chehˇ leh ceh maˍ laˇ ve teˇ shiˉ yawˇ hk'a leh chehˇ maˇ sha leh yawˇ miˇ ma maˇ chehˇ sha leh ceˇ. Oˇ hk'e te ve awˬ co-e yaˇ gaˬ chehˇ ve naˉ shu miˬ awˬ le pa taw, yehˬ lonˉ yehˬ lonˉ tcuh maˇ te-o le, shu a shu oˇ yehˬ ehˉ hk'aw shu hk'aw chehˇ leh henˇ ve tiˉ te la ve naˉ, awˬ bon maˇ cawˬ ve, maˇ peuˬ tuˬ ve a le. A shu hk'aw chehˇ leh henˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o leh maˇ yuˬ ve, awˬ ti awˬ taˇ caˇ maˇ loˍ la ve, miˬguiˬ chi a shaˍ teˇ shaˍ e g'a laˇ pa taw le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ g'uˇ hk'e tcuhˇ chehˇ shawˍ chehˇ kuiˬ a Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le k'o, yaꞈ nyi chi awˬ နည်းပညာခေတ် hpehꞈ pa taw leh, နည်းပညာ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'aꞈ yuˬ leh le, shiˍ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o နည်းပညာ, yaꞈ nyi နည်းပညာ teˇ hpaˍ maˇ yehˇ puiˉ ve chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'o hk'aw leh, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, technological refugee le, နည်းပညာနဲ့ပတ်သက်ရင် ဒုက္ခသည် k'oˆ ve ceˇ le. ဒုက္ခသည်. Hk'e k'o yaꞈ nyi mawˇ ve Laˇ huˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ tiˉ k'o lehˬ, ဒုက္ခသည် hpehꞈ ve maˇ heˆ le. နည်းပညာ caˉ daꞈ k'o hk'e ဒုက္ခသည် naˉ le lehˬ, k'oˆ gaˇ ve chaw teˇ shiˉ kaꞈ maˇ te puiˉ ve le. Nyiˇ htaiˍ teˇ htaiˍ chi aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'o, ရွှေ့ပြောင်း le, ရွှေ့ပြောင်းနေထိုင်သူ le, gaˇ miˇ gaˇ shoˆ te leh awˬ hk'aw leh g'aꞈ ca chehˇ leh shu geh shu law vaˇ law shuˍ tuˬ te chehˇ ve ရွှေ့ပြောင်း le, ရွှေ့ပြောင်းနေထိုင်သူ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, နည်းပညာ kaꞈ chi hk'e teˇ hpaˍ awˬ hk'e g'aꞈ gaˇ leh a ciˉ ciˉ te puiˉ la teˇ hpaˍ cawˬ le. Oˇ hk'e teˇ hpaˍ k'o ရွှေ့ပြောင်း lehˬ, နည်းပညာ hk'aw caˉ daꞈ k'o ရွှေ့ပြောင်း ve နေထိုင်သူ a shuˍ daꞈ ve k'oˆ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ chi hk'a htoꞈ ma le k'o native, native naˉ ne le. Native k'oˆ ve chi hk'aw leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi leh hk'a tawˆ la ve hk'a peu-eˬ a yehˇ puiˉ ve te puiˉ ve နည်းပညာ g'aꞈ mi ve chi teˇ hpaˍ chi a native k'oˆ k'o haꞈ shu yawˇ ve မိခင်ဘာသာစကား hk'a shuˍ hpehꞈ ve, နည်းပညာ chi yawˇ ve မိခင်ဘာသာစကား hk'e le te leh yehˇ g'a ve teˇ hpaˍ chi a, chi hk'e te peuˬ daꞈ chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ maˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, yaꞈ nyi maˬ hk'aˇ shiˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˍ leh, awˬ hk'eun hk'aˇ teˇ hpaˍ taˍ leh, teˇ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma pfuhˇ leh g'aꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve le. Hpu yehˇ puiˉ ve tiˉ maˇ heˆ le, hpu ga puiˉ ve tiˉ maˇ heˆ. Teˇ hk'e teˇ ceuˬ tiˉ daꞈ la naˉ hk'aˬ hpu chi bu chehˇ kaꞈ ngaˬ hui phone a cuˇ leh, Facebook a cuˇ leh, Messenger cuˇ leh, awˬ lawn teˇ hpaˍ shiˍ piˇ kaˇ piˇ g'a ve le. Live chaw teˇ g'aˇ k'o hk'aw leh oˇ hk'aw teˇ kaˬ lo kaꞈ nyi ci tuˬ peu maˇ awˬ live te leh piˇ g'a ve teˇ hpaˍ chi kaꞈ yehˇ puiˉ la ve hk'e le le. Teˇ hpawˇ lo ngaˬ hui ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, maˬ hk'aˇ shiˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yehˬ hk'e hk'a geh kaꞈ g'aꞈ yuˬ leh te tuˬ ve chi awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve yoˬ tehꞈ, g'awˇ peu henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn le. နည်းပညာ caˉ daꞈ leh kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ဒုက္ခသည် maˇ hpehꞈ tuˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui cuˇ caˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ la ve. Hk'e k'o bon hkawˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ mission kanˉ teˇ hpaˍ shaˍ lonˉ hpehꞈ ve le. Shaˍ lonˉ chi teˇ g'aˇ yawˇ laˬ leh, awˇ ngaˇ nyi hk'aw lo seminar teˇ maˬ te htaˇ, awˬ tawˇ tcuhˉ hkawˇ chi maˬ cuˇ leh maˍ laˇ taˍ ve le. Chi pa taw chi ngaˬ hui teˇ hkui henˇ k'ai tuˬ ve le. Liꞈ chi teˇ k'oˆ, liꞈ chi teˇ k'oˆ yoˬ le. Liꞈ chi teˇ k'oˆ chi ngaˬ a niˉ chuˇ leh nawˬ hui a yaꞈ puiˉ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve le. Teˇ naꞈ nyiˇ naꞈ hk'aw naˉ, aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le k'o hk'e leh awˬ hoˉ naˬ caˉ daꞈ ve. Hk'aˬ hk'e ve awˬ hoˉ naˬ le k'oˆ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ lawn peu chi ngaˬ hui awˬ hoˉ k'o a k'o aˬ htoꞈ ma tiˉ te gaˇ le k'o, awˬ hoˉ k'o chi kanˇ paˆ caˉ daꞈ ve. Kanˇ paˆ maˇ cawˬ ceˇ k'o a k'o, teꞈ chiˉ kanˇ paˆ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ ve ceˇ k'o, awˬ hoˉ teˇ g'aˇ paˍ shu cawˬ le dawˇ nyi. Nawˬ hkawˇ a shu maˇ na ve laˇ, nawˬ hkawˇ a shu maˇ na ceˇ laˇ. Teꞈ chiˉ kanˇ paˆ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ ceˇ k'o hk'e leh, awˬ hoˉ teˇ g'aˇ paˍ shu cawˬ le. Dawˇ nyi, dawˇ nyi. Ceˇ cawˬ shaˍ la te ve, Sunday school maˍ paˍ g'a te ve, yaˇ nehˬ hoˉ g'a te ve, ceˇ cawˬ k'awꞈ htaˇ g'a te ve, maˇ heˆ laˇ. Aˬ htoꞈ ma paˆ ve le teˇ g'aˇ le kaꞈ, aˬ htoꞈ ma cawˬ ve le. Kanˇ paˆ awˬ cawˬ ve k'oˆ ve le. Chi pa taw leh awˬ moˍ suhˍ hpehꞈ laˇ kaꞈ k'o chi awˬ hk'aw leh, kanˇ paˆ cawˬ la tcuh ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, awˬ moˍ suhˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'e ve awˬ moˍ hpehꞈ laˇ kaꞈ k'o hk'e leh, chi awˬ hk'aw leh kanˇ paˆ cawˬ tcuh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve ceˇ ve le. Chi pa taw leh ngaˬ hui ပါတီ hpehꞈ laˇ ve, နိုင်ငံရေးပါတီ hpehꞈ leh ပါတီ lehˬ ceuˬ tawˆ la ve le. Aˬ htoꞈ ma ve a kuˉ peuˬ te le k'o, နိုင်ငံရေး te htaꞈ ma te, ပါတီ htaꞈ ma te, te hk'a peu-eˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma tiˉ caˇ daꞈ le k'o, kanˇ paˆ tiˉ caˇ daꞈ ve. Kanˇ paˆ g'a ga pa taw naˉ, chi teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh, chi kanˇ paˆ cawˬ k'o လုပ်ပိုင်ခွင့် cawˬ ve, ဖန်တီး g'a ve, daꞈ tuˬ te g'a ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ te g'a pa taw leh awˬ hk'aw leh, chi teˇ maˬ chi a, kanˇ paˆ chi maˬ chi awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ pa taw leh cawˬ la ve le. Awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui aˉ yaˇ veh daꞈ ve ceˇ, htaꞈ ma veh daꞈ ve ceˇ le, laiˉ ceuˬ ve chehˇ kuiˬ veh daꞈ ve ceˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma tiˉ caˇ daꞈ chehˇ le k'o, chi kanˇ paˆ tiˉ caˇ daꞈ chehˇ ve le. Pa taw leh, aˉ yaˇ g'a k'o awˬ hoˉ g'a te k'o aˬ htoꞈ ma g'a ve a shuˍ ve le. Kanˇ paˆ g'a ve a shuˍ ve. Hk'e k'o ခေါင်းဆောင်မြှင့်တင်ရေး k'oˆ ve chi, ခေါင်းဆောင်ရေး k'oˆ teˇ maˬ chi g'a dawˇ nyi htaˇ kaꞈ k'o hk'a peu-eˬ, chi လုပ်ပိုင်ခွင့် caˉ daꞈ ve, uˉ peunˍ g'a ve caˉ daꞈ ve, g'awˇ ci g'a ve caˉ daꞈ ve, dawˇ awˬ hk'aˇ gu piˇ g'a ve caˉ daꞈ ve, kanˇ paˆ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te gaˇ le. Aˬ htoꞈ ma tiˉ te gaˇ ve le. Awˬ hoˉ te gaˇ ve, chehˇ kuiˬ g'a gaˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le k'o, kanˇ paˆ cawˬ pa taw leh yoˬ le. Chi maˬ ngaˬ na tuˬ loˍ ve naˉ awˬ ceuˬ hk'aw le. Hk'e k'o, kanˇ paˆ cawˬ ve hk'e hpehꞈ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, chaw moˍ chaw cuˇ ve awˬ hoˉ kaꞈ hk'e naˉ, chaw moˍ chaw cuˇ ve awˬ hoˉ k'o hk'e leh, chaw moˍ chaw cuˇ k'o kanˇ paˆ cawˬ ve le. Tawˇ teˇ pawehˬ yaw laˇ kaꞈ le, awˬ shehˍ hpaˇ ceh mehˆ hpfuhˇ ceh mawˬ laˇ ceh kaꞈ, hoˆ zuhˇ g'aˇ ve le. Chi hk'e cawˬ awˬ zaˍ nyaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, နိုင်ငံရေး hk'aw kaꞈ nyi mawˇ miˬ hk'e ngaˬ ve le, dawˬ suhˉ lehˬ le, community leader le, chaw moˍ chaw cuˇ ve awˬ hoˉ hk'a shuˍ te leh, kanˉ te g'a chehˇ ve chi hk'e cawˬ ve kanˇ paˆ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ chi a, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve le. Aˉ nyi htaˇ nawˬ hui a tuꞈ mehˍ te tcuh ve le, mui tcuh ve, tuꞈ a laˇ mawˬ, mui a laˇ mawˬ. Aˬ htoꞈ ma te hk'e te le k'o na piˇ ve law le. Ngaˬ tuꞈ tcuh laˇ, ngaˬ tuꞈ tcuh laˇ htaꞈ pa taw tuˬ, ngaˬ tuꞈ tcuh laˇ htaꞈ te tuˬ le. Kanˇ paˆ cawˬ pa taw taˇ ne, kanˇ paˆ cawˬ pa taw leh tuꞈ tuꞈ mui mui a te ve k'oˆ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'aw leh le, awˬ hoˉ chehˇ kuiˬ g'a laˇ gaˬ k'o aˬ htoꞈ ma te g'a le k'o awˬ hk'aw leh, awˬ zaˍ nyaˇ leh te gaˇ te tcuh g'a ve kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve le. Hk'e a, shinˉ nyi bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw shaw kehˉ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve a shu le. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ hk'aw shaw kehˉ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve a shu le. Mui hk'awˇ mui paˍ ve, yaˇ laˇ. Mui hk'awˇ mui paˍ k'o, k'aˇ mui naˍ baꞈ chi ma hpeuꞈ k'oˆ k'o, awˬ nu ca hpeuꞈ gaˇ hpehꞈ laˇ. Maˇ hpehꞈ le. Mui hk'awˇ mui paˍ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve k'oˆ a k'o tuˬ k'o, k'a k'oˆ g'a k'a ve. K'oˆ g'a ve chi awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi le, awˬ moˍ suhˍ hk'aw le, chaw moˍ chaw cuˇ ve te leh awˬ hoˉ te sheh hk'a gaˬ k'o, yawˇ hk'aw yawˇ g'a laˬ ve chi kanˇ paˆ oˇ ve naˉ le. Te gaˇ jaˇ ve naˉ, chaw teˇ hpaˍ le awˬ lawn k'o hk'a leh, k'oˆ a k'o hk'a peu-eˬ te pa taw leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma shuˍ le. Cuˇ yiˍ cawˬ k'o yawˇ hk'a peu-eˬ yawˇ shiˍ ve yawˇ cawˬ ve k'o, yawˇ kanˇ paˆ pfuhˇ ve kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ ve hk'e k'ai ve k'o yawˇ kaꞈ le. Yoˬ le, chi teˇ ceuˬ naˉ ne le, cuˇ yiˍ cawˬ k'oˆ k'o leh, chi kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve hk'e le te maˇ shawˍ ve naˉ. Yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ laˇ k'o htaꞈ ma te tuˬ le. G'a na ve k'oˆ ve k'awꞈ k'ai ve nyi le, kanˇ paˆ pfuhˇ ve, kanˇ paˆ pfuhˇ ve hk'e k'ai ve awˬ hk'aˇ suh le. Chi teˇ hpaˍ maˇ dawˇ nyi leh shiˍ tuˬ loˍ ve peuˬ k'o, Liꞈ hpu shiˍ paˍ k'oˆ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ henˇ hk'a dehꞈ shiˍ pa taw leh, htaꞈ te yawˇ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, na ve cawˇ ve yoˬ, kanˇ paˆ cawˬ ve naˉ le. Ca pa chi g'uiˬ chi awˬ hk'aw leh, shiˍ ve henˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve hk'a peu-eˬ chi kanˇ paˆ caˉ daꞈ chehˇ ve, cawˬ tcuh ve hk'e hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ shawˍ ve le. Anˇ tuˬ te puiˉ ve k'oˆ kaꞈ, chi hk'e te puiˉ ve ceˇ, oˇ hk'e te puiˉ ve ceˇ, chi hk'e bon lawˬ na ve ceˇ, oˇ hk'e te laˇ na ve ceˇ k'oˆ k'o leh, anˇ tuˬ te puiˉ paˍ k'o ngaˬ hui kanˇ paˆ cawˬ ve tehꞈ shawˍ leh, k'ai gaˇ ve na gaˇ ve le, hkanˍ yuˬ gaˇ ve, chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Hk'e k'o kanˇ paˆ cawˬ ve tehꞈ ngaˬ hui shawˍ ve hk'e le, na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ a shu cawˬ le k'o, hpu shi cawˬ paˍ, hpu shi cawˬ jaˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hpu shi cawˬ jaˇ k'o lehˬ, teˇ ceuˬ shaˍ laꞈ kaꞈ yawˇ hkawˇ g'a k'awꞈ na la ve a htoꞈ ma pa taw le k'o, hpu shi cawˬ k'o htaꞈ ma hpehꞈ htaꞈ ma cawˬ ve a shuˍ ve le. Kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ ve hk'e k'awꞈ k'ai la ve teˇ pawˆ le. Chaw nyi maˇ chi shawˍ chehˇ ve naˉ, teˇ hpaˍ chi g'a mawˬ chehˇ-oˬ peuˬ leh kaꞈ, awˬ hoˉ awˬ naˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ, awˬ hoˉ awˬ naˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, chi kaꞈ htaꞈ ma paˇ ve a shuˍ ve le. Awˬ pa awˬ hk'aw leh awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ k'o naˉ, chaw uiˍ hpehꞈ k'o yaˇ kaꞈ htaꞈ ma hpehꞈ ve ceˇ le, hk'a hpehꞈ a shuˍ ve le. Oˇ yaˇ kaꞈ awˬ pa ve awˬ hoˉ aˉ yaˇ yuˬ leh awˬ hk'e taˇ mvuhˇ caˇ ve hk'a biˇ cawˬ naˉ ne maˇ heˆ laˇ le. Yawˇ kaꞈ kanˇ paˆ paˇ ve hk'e k'ai ve teˇ hpaˍ chi, yaꞈ nyi chaw yaˇ awˬ moˍ tcuhˍ hk'aw lo le, aˉ yaˇ k'oˆ a k'oˆ hk'ai k'oˆ a k'oˆ naˉ, awˬ hoˉ tehꞈ te gaˇ ve le. Ngaˬ hui nehˬ k'o awˬ hk'aw leh hpehꞈ laˇ k'o htaꞈ ma te gaˇ le, a to iˉ mvuhˇ te ve laˇ, a hpawˇ chi k'awꞈ k'o a to iˉ mvuhˇ te ve, oˇ kaˬ htaˇ te ve laˇ, teˇ nawˬ hk'aw oˇ kaˬ htaˇ te ve laˇ, hk'a peu-eˬ k'o chi htaꞈ ma teˇ caˇ daꞈ chehˇ ve le. Kanˇ paˆ teˇ caˇ daꞈ chehˇ ve le. Hk'e pa taw leh, a nyi miˬguiˬ hk'oˆ maˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ nyi le, ခေါင်းဆောင် miˇ teˇ nyi ခေါင်းဆောင်မှု ပညာ teˇ hpaˍ hk'a biˇ liꞈ bvuhꞈ tawˆ la ve le. Awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ naˉ, awˬ hoˉ te ve hk'aˬ hk'e te ve cuˇ yiˍ hk'a biˇ tawˆ la ve hk'a biˇ cawˬ le. Vuiˬ g'aw paˍ vuiˬ g'aw chehˇ tuˬ yoˬ naˉ. Te liꞈ chi teˇ k'oˆ aꞈ yehˇ leh maˍ laˇ htaˇ ngaˬ na nyi piˇ ve naˉ le, shaˍ lonˉ chi teˇ g'aˇ le. Shaˍ lonˉ nawˬ ve liꞈ maˍ laˇ ve chi teˇ hpaˍ chi hpaˍ k'o daꞈ mehˍ k'oˆ laˇ ve liꞈ hk'a biˇ hk'aw, ngaˬ nyi ve, ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve shaˍ laꞈ ve awˬ meh k'o a paˇ mawˬ ma k'oˆ piˇ ve naˉ le. John C. Maxwell k'oˆ ve shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ ngaˬ ma shaw yuˬ tawˆ jaˇ leh yehˇ jaˇ naˉ. Yawˇ maˇ yehˇ, yawˇ liꞈ chi maˇ yehˇ le, maˇ maˍ laˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ yawˇ na laˇ kaꞈ k'o, ခေါင်းဆောင်မှုပညာ tiˉ maˍ leh, ခေါင်းဆောင်မှုပညာ shiˍ jaˇ leh aˬ htoꞈ ma tiˉ hpehꞈ peuˬ ce le k'o, အာဏာရှင် tiˉ hpehꞈ peuˬ ve ce chaw teˇ hpaˍ le. Awˬ hoˉ ve cuˇ yiˍ shiˍ jaˇ leh aˬ htoꞈ ma tiˉ hpehꞈ peuˬ le k'o, awˬ hoˉ te puiˉ jaˇ leh awˬ hoˉ ve cuˇ yiˍ shiˍ jaˇ leh awˬ hk'aw leh အာဏာရှင် tiˉ hpehꞈ peuˬ ve pa taw, yawˇ liꞈ k'oˆ chi teˇ g'aˇ maˇ yehˇ k'o yawˇ k'oˆ ve le. Hk'e pa taw yawˇ aˬ htoꞈ ma ve, aˬ htoꞈ ma ve yehˇ leh maˍ laˇ le k'o, awˬ hk'aw leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw awˬ geu tcuhˉ nawˬ a ve awˬ hoˉ maˇ heˆ k'o, bon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo hk'a maˇ taˆ k'oˆ ve naˉ yawˇ k'oˆ ve ne. Hk'e pa taw leh, miˬguiˬ cuˇ yiˍ caˉ daꞈ leh awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ ve, awˬ hoˉ naˬ cuˇ yiˍ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve hk'a biˇ liꞈ k'oˆ a g'aw jaw tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ lawˇ kaꞈ liꞈ chi teˇ k'oˆ chi awˬ hk'aw leh oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh le. Awˬ ceˬ te ve awˬ hoˉ k'oˆ ve chi teˇ maˬ le. Yawˇ awˬ hk'aw leh liꞈ chi teˇ k'oˆ ve awˬ meh kaꞈ le, servant leader tehꞈ bvuhꞈ ve le. အစေခံသောခေါင်းဆောင် k'oˆ leh bvuhꞈ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ hk'aw leh, chaw pu maˍ laˇ ve htaꞈ henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chaw k'aw lo awˬ ceˬ k'oˆ ve chi te laˇ ve teˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le k'o, awˬ hk'aw leh nyi ma caˉ daꞈ ve law le. Chaw pa taw k'o peuˬ g'a gu cawˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, awˬ hoˉ ve nyi ma k'oˆ ve chaw k'aw lo bvuhꞈ le. Awˬ hoˉ ve nyi ma le. Awˬ hoˉ ve nyi ma hk'aw maˇ k'ai heˆ htaˇ, awˬ hoˉ teˇ g'aˇ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma shiˍ hk'aw aˬ htoꞈ ma teˇ g'aˇ dawˇ nyi a tuˬ le. Awˬ hoˉ teˇ g'aˇ nyi ma chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ hoˉ te ve, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ te ve, nehˬ a toˇ mvuhˇ te ve, g'uˇ kaˬ htaˇ te ve အာဏာရှင် maˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ lawˉ gu tuˬ loˍ ve le. Nyi ma chi a gu tuˬ chi awˬ hk'aw leh, chaw bvuhꞈ ve teˇ geh g'aw nyi shaˍ le. Ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ leh ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ leh ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ nawˬ haꞈ yuˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Lawˇ nawˇ a mehˍ hoˉ teˇ hpaˍ le. Awˬ hoˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ leh ngaˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ leh ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ hpehꞈ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ tawˇ chehˇ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ le. A shu haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ naˉ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ hpehꞈ ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ hpehꞈ ve tawˇ hkawˇ tiˉ yaw chehˇ tuˬ ve, yaw chehˇ ve awˬ hoˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi, chiˇ mvuh liꞈ chi hpaˇ teˇ hpaˍ, chiˇ mvuh liꞈ ve chi hpaˇ yawˇ bon lawˬ aˉ ve hk'e le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw chehˇ tuˬ ve teˇ maˬ, ngaˬ hui lawˇ peuˬ yaw nyi ma gu laˇ ve le. Hk'e ngaˬ hui awˬ hoˉ teˇ hpaˍ le, awˬ hoˉ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hoˉ te ve chi teˇ ceuˬ le, servant leader tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, အစေခံသောခေါင်းဆောင် tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te na g'a le k'o, awˬ hk'aw leh, Yawˇ awˬ hoˉ g'a te chehˇ ve, yawˇ aˉ yaˇ chi aꞈ piˇ laˇ ve chehˇ kuiˬ chi aꞈ g'a chehˇ taˍ ve k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e te na g'a ve le k'o, chiˇ aꞈ laˇ ve tehꞈ na g'a ve ceˇ. Naˍ laˇ ve, chiˇ aꞈ laˇ ve ve le. Chi maˬ dawˇ nyi tuˬ ve, ngaˬ hui teˇ nyi kanˉ te chehˇ ve, shiˉ cawˬ shaˍ te chehˇ ve, hoˉ naˬ te chehˇ ve, awˬ hoˉ g'a te ve kanˉ chi awˬ hk'aw leh, teˇ hkui teˇ yanˇ nawˬ aꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, nawˬ aꞈ ngaˍ laˇ ve hk'e le. Awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ ngaˍ laˇ ve tehꞈ na g'a ve. Hk'e k'o awˬ hk'aw leh, chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˍ laˇ ve k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ te tuˬ le a? Hk'aˬ htaˇ kaꞈ te tuˬ laˇ? Hk'aˬ htaˇ kaꞈ te tuˬ maˇ heˆ pa taw leh k'o, yawˇ maˇ k'awꞈ te htaˇ kaꞈ k'o, hk'aˬ hk'e k'awꞈ te tuˬ le k'oˆ ve awˬ hk'aˇ gu ve le. Yawˇ aꞈ ngaˍ laˇ ve ceh shawˍ pa taw yawˇ g'a k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve teˇ nyi htaˇ gaˬ k'o, yawˇ hk'awꞈ nawˉ taˇ la tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te tuˬ ve le tehꞈ, awˬ hk'aˇ gu ve awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Kehˬ hawˉ hk'aˆ mawˇ htoꞈ wa nyi hk'e k'oˆ ve naˍ, hawˉ hk'aˆ mawˇ htoꞈ teˇ geh wa nyi le, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ. Kehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ, nawˬ g'a le, Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, ngaˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ yoˬ. Chi aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ yawˇ te tuˬ yoˬ. Kehˬ k'o, teˇ chi shehˆ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, teˇ chi awˇ le, teˇ chi awˇ teˇ chi nyiˇ awˬ hk'aw lo, Awˬ pa lehˬ Yaˇ hpu htaꞈ pa taw awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'aˬ lawˬ hk'aˇ lawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te laˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e k'oˆ piˇ-a ve, ခေါင်းဆောင်မှု awˬ hoˉ teˇ g'aˇ ve tawˇ hkawˇ a cuˇ leh nyi nyi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ hk'aˇ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ yaw piˇ tawˇ hkawˇ nyi nyi hk'aˬ hk'e k'oˆ law le. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ na k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ ngaˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ yoˬ. Peuˬ leh, ngaˬ hui awˬ hoˉ teˇ hpaˍ nawˬ maˇ te hk'awꞈ nawˉ k'o hk'a leh, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ chaw teˇ hpaˍ ngaˬ kehˉ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te tuˬ yoˬ. Yawˇ hui hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi hk'e le nyi ma taˍ g'a laˇ. Dawˇ nyi meh ngaˬ teˇ hpaˍ nyi le. Awˬ hoˉ te chehˇ ve naˉ, nawˬ aꞈ ngaˬ laˇ ve chi a hk'awꞈ piˇ htaˇ gaˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ-a tawˇ hkawˇ chi tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve mehˍ le. Ngaˬ yonˍ ve chaw k'o ngaˬ te ve kanˉ te tuˬ chi aꞈ kehˉ uiˍ ve kaꞈ te g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi a, yawˇ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve chaw, yawˇ hk'aˇ suh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ nyi mawˬ leh yawˇ awˬ g'aˇ piˇ kuiˬ leh yawˇ dawˇ law ve chi a, yawˇ aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ te g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ ve k'oˆ ve hk'a lawˬ ve kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve k'oˆ le. Chi hk'e le te laˇ jaw piˇ-a ve hk'aw, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kanˉ te tcuh ve le. Teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve, awˬ hoˉ teˇ hpaˍ ve dawˇ nyi tuˬ ve, chi pa taw leh a seˍ hkanˍ ve ခေါင်းဆောင် k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, yawˇ maˇ te hk'awꞈ nawˉ k'o, yawˇ hk'awꞈ nawˉ taˆ la tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, hk'aˬ hk'e awˬ hk'aˇ gu piˇ ve le k'oˆ ve chi nyi ma hk'aw cawˬ ve ce. Teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ oˇ ve bon maˍ kuiˬ hk'aw, ngaˬ maˍ kuiˬ hk'aw k'oˆ-a ve leh suh taˇ le. ရန်ကုန် lo laˬ leh, ရန်ကုန် lo teˇ taˇ ca henˇ htaˇ, ရန်ကုန်မြို့တော်ဝန် ဒေါက်တာ မောင်မောင်စိုး mawˬ daꞈ ve le. Yawˇ oˇ htaˇ မြို့တော်ဝန် maˇ hpehꞈ htaˇ, mvuhˇ ciˇ tuˬ g'a laˬ paˍ vaiˉ kaꞈ yawˇ geh hteˇ yaˇ ve le, fundraising k'oˆ ve awˬ lawn yawˇ ca maˍ laˇ htaˇ le, mvuhˇ ciˇ tuˬ g'a geh kaꞈ haˉ leh, paˍ vaiˉ kaꞈ ngaˬ hk'aw kaꞈ haˉ-oˬ ve yawˇ le. Yawˇ teˇ hkui tiˉ ရန်ကုန်မြို့တော်ဝန် hpehꞈ-aw naˉ, yawˇ ca maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo leadership awˬ lawn yawˇ maˍ laˇ leh, yawˇ tawˇ hkawˇ ngaˬ dawˇ cawˇ-a le. Yaꞈ nyi chi awˬ hoˉ te ve k'oˆ ve chi uˉ tcuhˍ pehˇ k'awꞈ hk'oˆ ve ceh law k'oˆ ve tawˇ hkawˇ le. Uˉ tcuhˍ pehˇ k'awꞈ hk'oˆ ve chi oˉ k'oˍ ceh, mvuhˇ cha maˇ chi oˉ k'oˍ ceh baˬ ve naˉ, teˇ to teˇ leh htaˍ piˇ g'a laˇ. Teˇ to teˇ leh maˇ htaˍ piˇ g'a le. Mvuhˇ yeˬ laˬ mvuhˇ yeˬ nehˆ ve kaꞈ maˇ htaˍ g'a le. Uˉ tcuhˍ ceh k'awꞈ hk'oˆ ve ceh law k'o, yawˇ oˉ k'oˍ ceh, mvuhˇ cha maˇ chi tuˬ ceh te ve law k'o, yaꞈ nyi oˉ k'oˍ yaꞈ nyi awˬ hoˉ te ve teˇ hpaˍ cawˬ hk'e le hpehꞈ cawˇ k'oˆ ve naˉ, nyi kuˇ hkanˍ hpoˆ hkanˍ le naˉ, cawˇ hpoˆ htaˍ ve hk'a peu-eˬ teˇ to teˇ leh kaꞈ le, hk'a peu-eˬ loˍ chonˍ g'a ve chi hk'e ve awˬ hoˉ hpehꞈ cawˇ ve k'oˆ leh yawˇ hk'e te maˍ laˇ ve mawˇ le. Teˇ maˬ kaꞈ g'a naˉ le. Uˉ tcuhˍ hk'awˇ paˍ, uˉ tcuhˍ hk'awˇ ve teˇ pawˆ le dawˇ nawˇ naˉ, ngaˬ awˬ hoˉ te chehˇ ve chi ngaˬ hpu ceh ve naˉ le. Cawˬ hk'e le maˇ hpehꞈ naˍ kaꞈ dawˇ nyi tuˬ lawˬ la ve naˉ le. Teˇ pawˆ, Ehˉ sha beˬ miˇ teˇ hpaˍ maˍ htaˇ kaꞈ, Australia mvuhˇmiˬ laˬ ve shaꞈ teˇ g'aˇ maˍ ve ngaˬ dawˇ cawˇ le. Awˬ hoˉ te ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ piˇ le, aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'o, naˍ k'uˇ cehˬ lonˉ hk'e maˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, naˍ k'uˇ cehˬ lonˉ uiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ hawˉ awˬ cehˬ teˇ cehˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Awˬ yeˇ tiˉ k'o, aˉ g'uiˬ ha tiˉ k'o baˬ htawˇ kaꞈ, awˬ cehˬ teˇ cehˬ kaꞈ tawˆ la maˇ gaˬ ceˇ, naˍ k'uˇ cehˬ lonˉ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hoˉ te ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve yawˇ k'oˆ ve le. Aˉ g'uiˬ ha tiˉ baˬ kaꞈ hawˉ teˇ cehˬ kaꞈ tawˆ la maˇ gaˬ k'oˆ ve naˉ. Awˬ hoˉ te ve chi aˬ htoꞈ ma g'a shuˍ piˇ ceˇ, g'a shuˍ piˇ ceˇ le k'o, aˉ paw cehˬ g'a shiˍ, aˉ paw cehˬ nyi k'oˆ ve, aˉ paw deu aꞈ, aˉ paw k'oˆ ve chi teˇ cehˬ tiˉ pehˇ nyi hk'e hpehꞈ la le. Oˇ, hpoˆ tawˆ ve, awˬ hoˉ hpoˆ tawˆ ve. Awˬ ceˬ te ve awˬ hoˉ k'oˆ ve chi hk'e ve shuˍ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ tehꞈ maˍ laˇ ve chi pa kaꞈ chi htaꞈ hawˍ ve yaꞈ nyi le. Chi pa taw leh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ tcuhˉ a k'o, awˬ hoˉ te k'o a naˍ sheˍ tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw laˬ ve k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ hoˉ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve hk'a kaꞈ, awˬ hoˉ cuˇ yiˍ chi hk'a dehꞈ yehˇ caˇ leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ maˇ ehˍ gaˬ tuˬ ve, ceˇ cawˬ yaˇ maˇ ehˍ gaˬ tuˬ ve awˬ liˇ te leh uˉ peunˍ puiˉ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, bon hkawˇ maˇ hawˍ naˉ. Chi pa taw bon hkawˇ awˬ hoˉ bon hkawˇ hawˍ ve, awˬ hoˉ naˍ k'oˆ ve chi lehˬ chi hk'e yoˬ le, chi hk'e le, chi hk'e k'oˆ hk'e shuˍ le. Yawˇ aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a tuˬ ve aꞈ, awˬ hk'aˇ gu piˇ ve, chi hk'e ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui cawˬ lo tehˇ daꞈ tuˬ ve le. Tehˇ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hoˉ nyiˇ ceuˬ cawˬ ceˇ. Gulf k'o leh self serving k'oˆ ve, a shu awˬ to htaꞈ awˬ ceˬ te ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ leh a, servant leader le, shu awˬ pon awˬ ceˬ te ve awˬ hoˉ le. A shu awˬ pon awˬ ceˬ te ve awˬ hoˉ leh shu awˬ pon awˬ ceˬ te ve awˬ hoˉ, hk'aˬ hk'e te peuˬ daꞈ le nyi shaˍ teˇ geh le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ ceˬ te ve awˬ hoˉ leh shu awˬ pon awˬ ceˬ te ve awˬ hoˉ chi awˬ yanˇ aˉ yaˇ ce leh ve htaꞈ hkiˉ ve, chi pa taw a shu yawˇ awˬ pon nawˬ lehˬ aˉ yaˇ ce ve htaꞈ hkiˉ ve k'oˆ k'o lehˬ, chi lehˬ nawˬ awˬ pon ceh awˬ ceˬ te chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le tcuhˉ kuiˬ le. A shu yawˇ awˬ pon awˬ ceˬ te chehˇ ve awˬ hoˉ chi aˉ yaˇ ce leh ve htaꞈ hkiˉ jaˇ ve ceˇ. A pa taw leh yawˇ awˬ shu awˬ pon awˬ ceˬ te chehˇ maˇ heˆ, yawˇ awˬ pon ceˇ awˬ ceˬ te chehˇ pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ a shu awˬ pon awˬ ceˬ te chehˇ ve awˬ hoˉ chi awˬ hk'aw leh, yawˇ hk'e le hpehꞈ la tuˬ hu tawˆ ve le. Yawˇ hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve hu tawˆ ve, aˉ pawˇ cehˬ hk'e le hk'a biˇ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ hu tawˆ ve chi, shu awˬ pon awˬ ceˬ te ve awˬ hoˉ le. Hk'e ngaˬ hui awˬ hk'aw leh, yawˇ ve chehˇ kuiˬ, yawˇ ve aˉ yaˇ sho-eˬ la ve ce la ve htaꞈ hkiˉ ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ g'a ce tuˬ tiˉ kuˇ hk'e tcuhˉ chehˇ ve k'o lehˬ, chi awˬ moˍ awˬ pon awˬ ceˬ te chehˇ ve maˇ heˆ le. A shu yawˇ awˬ pon ceh awˬ ceˬ te chehˇ ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi g'a ve yoˬ le. K'o leh nyi ma teˇ maˬ shu k'oˆ laˇ ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ceˇ. Shu k'oˆ laˇ ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Oˇ ve shu k'oˆ laˇ ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve le. Pa taw a shu yawˇ awˬ pon tiˉ awˬ ceˬ te chehˇ ve chaw k'oˆ ve chaw shu k'oˆ laˇ maˍ laˇ ve shu yaw laˇ ve maˇ haꞈ yuˬ leh, a shu yawˇ awˬ pon tiˉ awˬ ceˬ te chehˇ ve awˬ hoꞈ ha cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceˬ te chehˇ ve awˬ hoˉ k'o chi maˇ heˆ, shu k'oˆ laˇ ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve yoˬ, haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ chaw hk'aw lo maˍ laˇ ve. Peuˬ leh, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon awˬ ceˬ te ve awˬ hoˉ k'o chi aˬ htoꞈ ma le k'o, a shu yawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ haꞈ shaˉ le, haꞈ shaˉ ve, haꞈ shaˉ leh kanˉ te ve ceˇ. Chaw hk'aw lo bvuhꞈ ve le, aˉ leh hk'aw kaꞈ bvuhꞈ ve cawˬ ve le ceˇ nyi. A shu yawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ kanˉ te ve, a shu yawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ kanˉ te ve, kanˉ hk'a gu a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma kanˉ hk'a tawˆ la le. Yawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ kanˉ hk'a gu a laˇ ve naˉ, a shu yawˇ awˬ pon awˬ ceˬ te ve awˬ hoˉ. Chi pa taw leh, chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ tuˬ ve le. Awˬ ceˬ te chehˇ ve awˬ hoˉ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kanˉ hk'a gu laˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve aˉ yaˇ ce tuˬ ve htaꞈ kanˉ hk'a maˇ gu le. A shu yawˇ ve aˉ yaˇ haꞈ shaˉ tuˬ ve htaꞈ kanˉ hk'a maˇ gu k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceˬ te ve awˬ hoˉ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma te le k'o, awˬ ceˬ te leh kanˉ hk'a gu ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ ceˬ te leh kanˉ hk'a gu ve yoˬ. Chi hk'e te peuˬ daꞈ ve htaꞈ maˍ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ hoˉ te chehˇ ve teˇ tiˉ ve le, a shu kanˉ yaw kanˉ ehˉ kanˉ lonˉ peuˬ daꞈ ve ceh yoˬ naˉ, hkui awˬ moˍ hk'aw le awˬ moˍ yaˇ maˇ ve i ve, shaˉ leh kuˇ saˍ laꞈ ma te k'o kaꞈ awˬ yaˇ g'uiˬ awˬ hk'e teˇ nyiˇ chi g'aˇ cawˬ cawˬ ve le. K'oˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, ngaˬ hui saˍ laꞈ te k'o htaˇ kaꞈ k'o awˬ hoˉ chi kuiˬ awˬ shuˍ leh kanˉ te te htaˇ ngaˬ hui ve chaꞈ nyi tuˬ lawˉ peuˬ teˇ hkawˇ lehˬ le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ ceˬ te chehˇ ve laˇ maˇ heˆ leh, a shu yawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ awˬ pon awˬ ceˬ te chehˇ ve laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ dawˇ nyi tuˬ loˍ la ve le. K'o ngaˬ hui nyi hk'e teˇ hk'e k'awꞈ k'ai nyi teˇ htaˇ le, chaw hk'aw lo awˉ laiˬ hk'aw baˬ ve teˇ hkui nyi shaˍ le. Awˉ laiˬ hk'aw ceh baˬ ve nyi shaˍ. Yaꞈ ve hpu awˬ chi nyi awˬ hk'oˆ cawˬ le, ngaˬ ve awˉ laiˬ hk'aw lo le, nawˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ hoˉ le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ ceˬ te chehˇ ve awˬ hoˉ laˇ, shu awˬ pon awˬ ceˬ te chehˇ ve awˬ hoˉ laˇ. Awˬ hoˉ ve nyi ma htaꞈ chaꞈ nyi tuˬ le, chaw hk'aw lo baˬ laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ le, Kaˇlaˇ hpu liꞈ mehˆ yaˇ ve le. Ego k'oˆ ve yaˇ ve le, chaw hk'aw lo le. Ego k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ k'oˆ ve, k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve le, ngaˬ k'oˆ ve le. A shu awˬ to htaꞈ yawˇ shiˍ ve ngaˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ k'oˆ ve, awˬ hoˉ hpehꞈ laˇ kaꞈ k'o ngaˬ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ ve naˉ le. Yawˇ te hpehꞈ ve, yawˇ te g'a ve, ngaˬ chi hk'e ve chaw law, ngaˬ chi hk'e te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve law, ngaˬ chi hk'e te yehˇ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve law tehꞈ shiˍ laˇ kaꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh ego k'oˆ ve Kaˇlaˇ hpu k'o le, ngaˬ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ law naˉ. Awˬ hoˉ teˇ g'aˇ le le k'oˆ ve chi le, ngaˬ k'oˆ ve chi cawˬ la ve yoˬ le. Ngaˬ loˆ paˍ hkuiˆ cawˬ ve, ngaˬ dawˆ cheˆ tuˬ g'a ve le. Aˉ yaˇ chi teˇ maˬ g'a laˇ htaˇ kaꞈ htaˇ ego k'oˆ ve Kaˇlaˇ hpu k'o chi maˬ cawˬ. A shu hk'aw yaˇ loˍ le. Hk'e k'o cawˬ la ve ngaˬ hui ve ego chi teˇ maˬ chi aꞈ le, tcuhˉ kuiˬ chaw hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve yawˇ nyiˇ ceuˬ le. Chi hk'e cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ hoˉ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ aˉ yaˇ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ kanˇ paˆ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ego k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'aw leh chaw hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve nyiˇ maˬ cawˬ ceˇ le. Chaw hk'aw lo k'oˆ a ve, edging God out le, G'uiˬsha htaꞈ buiˆ baˬ chehˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve le. G'uiˬsha htaꞈ puiˉ baˬ chehˇ ve. Ego k'oˆ ve ngaˬ k'oˆ ve cawˬ leh ngaˬ te g'a ve, ngaˬ te puiˉ ve, ngaˬ te hpehꞈ ve ceh cawˬ kaꞈ k'o hk'e leh, tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e leh, edging God out le, G'uiˬsha caꞈ baˬ ve buiˆ baˬ ve hk'e hpehꞈ puiˉ ve le. Nawˬ ve ego chi teˇ maˬ le. K'o chi nawˬ laꞈ hk'aw cawˬ ve mehˍ le, ngaˬ laꞈ hk'aw cawˬ ve le, kanˇ paˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, aˉ yaˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, hpu shi cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ la teˇ htaˇ awˬ hk'e leh, ego k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi a shiˍ kaˇ awˬ yuˬ a k'o hk'e tawˆ e puiˉ ve teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pon hk'e leh, G'uiˬsha maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ ve hpu shi mawˇ cawˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ, kanˇ paˆ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha buiˆ baˬ ve, edging God out, ego k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hk'e tawˆ e ve le. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hoˉ hpehꞈ la htaˇ ngaˬ hui yehˇ g'a ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ a htoꞈ ma le k'o, exalting God only, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ taˍ uiˍ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ g'a cawˬ ve cawˬ la le. Ego, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ taˍ uiˍ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo le, awˬ hoˉ hpehꞈ k'o lehˬ, ngaˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi awˬ chehˇ kuiˬ tuˬ cawˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ oˇ ve chi G'uiˬsha buiˆ baˬ chehˇ ve laˇ maˇ heˆ leh G'uiˬsha tiˉ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh chehˇ ve laˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ fuiˍ k'awꞈ daꞈ leh k'awꞈ dawˇ nyi leh shaˍ tiꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve le. Dunamis, dunamis k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ leh kanˇ paˆ k'o caˉ daꞈ ve mehˍ le. Kanˇ paˆ k'oˆ ve chi Heˍlaˍsaˆ hkawˇ dunamis laˬ ve. Dunamis k'oˆ ve chi oˇ ve a Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'awꞈ g'awˆ yehˇ ve, aˬ htoꞈ ma yehˇ ve le k'o awˬ hk'e leh, kanˇ paˆ power k'oˆ ve yehˇ la ve naˉ le. Hk'e k'oˆ ve a yuˬ leh Kaˇlaˇ hpu hkawˇ yehˇ ve liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ tawˆ la ve le. Dynamite k'oˆ ve le, dynamite k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o yawˇ dunamis k'oˆ ve kanˇ paˆ k'oˆ ve a caˉ leh laˬ ve liꞈ mehˆ maˇ laˇ hkawˇ hk'a yehˇ ve le. Maꞈ miˇ shiˍ naˉ mehˍ laˇ. Maꞈ miˇ shiˍ k'oˆ ve chi dynamite le. Kanˇ paˆ teˇ ceuˬ yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ kanˇ paˆ chi awˬ hk'e k'ai le. Yehˇ laˇ k'o, a hehˉ laˇ, hehˉ a le, po hk'e ve haˉ pui shiˍ bawˆ baˬ, haˉ pui lonˉ hk'a hui hk'a hui cawˬ kaꞈ bawˆ baˬ k'ai ve naˉ le. Haˉ pui, haˉ pui lonˉ cawˬ ve, haˉ pui, haˉ pui bawˆ, haˉ pui lonˉ mawˬ lawˬ keu leh bawˆ piˇ, haˉ pui hk'aˬ maˇ g'a hkuˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chaw htaꞈ hk'e te tuˬ mehˆ law le. Chi hk'e ve kanˇ paˆ cawˬ leh chi hk'e te yehˇ laˇ kaꞈ k'o teˇ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ ve. K'o yehˇ ngaˬ maˇ yehˇ chehˇ ve kaꞈ kanˇ paˆ nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ cawˬ cawˬ oˇ ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma le k'o hk'e leh, awˬ bon cawˬ jaˇ ve dynamite maˇ heˆ leh dynamo kaꞈ teˇ ceuˬ cawˬ ve le. Dynamo k'awꞈ yehˇ ve le, dynamo. Dynamo k'awꞈ yehˇ ve le. Aˬ miˍ ba ve k'oˆ chi hk'awꞈ tiˉ laˬ ve le. Dynamo le, dunamis, kanˇ paˆ tiˉ laˬ ve mehˍ le. Hk'a kanˇ paˆ cuˇ leh dynamite kaꞈ hpehꞈ g'a ve hk'e, kanˇ paˆ cuˇ leh kaꞈ dynamo kaꞈ hpehꞈ g'a leh awˬ bon cawˬ ve awˬ g'euˆ piˇ g'a ve. Chi pa taw leh kanˇ paˆ chi teˇ caꞈ ngaˬ hui le, kanˇ paˆ cawˬ la k'o G'uiˬsha kaꞈ buiˆ baˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ kanˇ paˆ oˇ ve cawˬ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ k'oˆ ve cawˬ la ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ teˇ tiˉ taˍ uiˍ taˍ mvuh chehˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ cawˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve ngaˬ maˇ k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ ve k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve le. Chi pa taw leh, ngaˬ nyi ma, ngaˬ k'oˆ ve cawˬ la kaꞈ k'o nyi ma uiˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve naˉ, nyi ma uiˍ ve le. Nyi ma uiˍ ve k'oˆ ve cawˬ la pa taw leh hk'aw leh, hkiˉ kaꞈ hkiˉ tuˬ ve kawˆ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ la ve ceˇ le. Chaw yaˇ kanˇ paˆ cawˬ leh yaˇ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve kawˆ ve hkiˉ ve cawˬ la ve le. Hk'e ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ k'o G'uiˬsha buiˆ baˬ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ a cawˬ lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'aw lo nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha maˇ heˆ leh awˬ nu ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la htaˇ le, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh leh biˇ lawꞈ tuˬ awˬ pon awˬ nu ve awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ peu htaˇ le, G'uiˬsha buiˆ baˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve. Ngaˬ hui hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo maˇ teh leh, ngaˬ hui awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ paˍ awˬ hk'oˆ lo awˬ hkuiˉ puiˍ teh htaˇ, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha awˬ hk'oˆ teˇ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ leh nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'oˆ maˇ teh leh, ngaˬ hui htaꞈ htawˇ hkanˍ paˍ maˇ jaˇ ve k'oˆ le k'oˆ ve oˇ ve hk'oˆ awˬ hkuiˉ puiˍ teh la htaˇ kaꞈ k'o, G'uiˬsha buiˆ baˬ ve hk'e hpehꞈ la ve. G'uiˬsha ve awˬ leh maˇ cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui sho k'ai htaˇ, shu maˇ haꞈ la ve htaꞈ dawˇ hkiˉ htaˇ, shu maˇ htawˇ hkanˍ la hehˉ dawˇ hkiˉ a laˇ ve teˇ htaˇ, chi ngaˬ hui awˬ hk'aw leh awˬ hkuiˉ puiˍ teh kuiˬ maˇ caweh ve hkiˉ ve kawˆ a laˇ ve, chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve. Awˬ hoˉ hpehꞈ la htaˇ le, G'uiˬsha htaꞈ buiˆ baˬ ve hk'e maˇ k'ai tuˬ ve, nyi ma chi hpaˍ le ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ ve le, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve le, chi teˇ maˬ yeˇ uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui ve le, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma cawˬ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ paˍ maˇ nyi le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh chehˇ ve le oˇ ve a nyi leh, ngaˬ hui awˬ hoˉ te chehˇ ve, awˬ hoˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ taˍ uiˍ taˍ mvuh tuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ nyi ve co e ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hoˉ hpehꞈ la k'o, kanˇ paˆ k'oˆ ve cawˬ la pa taw leh, kanˇ paˆ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˇ paˆ chi aꞈ yehˇ leh nyi ma uiˍ la ve kaꞈ cawˬ la ve le. Kanˇ paˆ chi cawˬ la kaꞈ, kanˇ paˆ chi awˬ hk'aw leh le, maˇ g'a sho k'ai tuˬ ve k'awꞈ hkiˉ la ve, shu maˇ k'awꞈ htawˇ hkanˍ la ve kaꞈ k'awꞈ hkiˉ la ve, teˇ pawˆ k'awꞈ leuˆ k'o maˇ k'awꞈ g'a la ve k'awꞈ hkiˉ la ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ cawˬ tuˬ te ve kehˉ oˇ chaw yaˇ nyi ma cawˇ tuˬ tiˉ te k'ai ve kanˉ hk'a gu la k'o le, chi teˇ pawˆ kaꞈ htawˇ hkanˍ laˇ piˇ dawˇ k'o le. Chi pa taw chi beuꞈ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi hoˉ caˉ daꞈ chehˇ ve, bon kanˉ, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ hk'a biˇ yuˬ keu leh te chehˇ ve, hk'a biˇ cawˬ ve neˇ chiˇ chi a le. A nyi htaˇ ngaˬ k'oˆ a naˉ nehˬ le le, ngaˬ awˬ hk'aw leh mvuhˇmiˬ kanˉ leh bon kanˉ leh maˇ hk'awꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ maˇ democracy dawˇ dawˇ cawˇ ve awˬ chi hk'aˬ teˇ k'o chaw yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve te hk'aˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ gaˬ k'o lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve Aꞈ kehˉ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la puiˉ le k'o, chaw yaˇ leuˆ yuˬ leh htawˇ hkanˍ leh te ve k'oˆ ve. K'o taw, a yeˉ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ bon maˬ kuiˬ hk'aw ngaˬ k'oˆ cawˬ le. Autocracy le, autocracy le. Autocracy k'oˆ ve chi self rule k'o, a shu awˬ to yawˇ uˉ peunˍ ve k'oˆ ve naˉ. Auto k'oˆ ve chi a shu hk'aw yawˇ k'oˆ ve mehˍ le, automatic, automatic maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Auto k'oˆ ve chi yawˇ hk'aw yawˇ k'oˆ ve, yawˇ hk'aw yawˇ, yawˇ hk'aw k'ai ve naˉ leh auto hpehꞈ ve k'oˆ ve chi yawˇ hk'aw yawˇ k'oˆ ve ngaˬ, ngaˬ awˬ to yawˇ hk'aw hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi a shu hk'aw uˉ peunˍ ve heuˆ gaˇ ve. Nyi ma teˇ maˬ chi a nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ htaꞈ ma naˉ, democracy le. Democracy, demo, demos k'oˆ ve chi chaw moˍ chaw cuˇ k'oˆ ve, krasia k'oˆ ve chi hk'aw leh uˉ peunˍ ve k'oˆ ve naˉ. K'o democracy k'oˆ ve chi kaꞈ chaw moˍ chaw cuˇ uˉ peunˍ ve aꞈ. Awˬ hkuiˉ puiˍ te ve naˉ, suhˉ hpehˇ chi te kaꞈ chaw maˇ oˇ ve cawˇ k'o, cha hpawˇ cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ kaꞈ chaw maˇ oˇ ve cha hpawˇ cawˇ ve te ve tiˉ k'o cawˇ ve hk'a kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ puiˉ le k'o, chaw maˇ oˇ ve aꞈ cawˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui awˬ leh meuˇ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ shawˍ maˇ hpehꞈ le. G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve ceuˬ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui awˬ pon hkuiˉ puiˍ cawˇ ve ceuˬ maˇ heˆ tehꞈ, bon yaˇ shiˉ yaˇ g'a ha lehˬ, chaw maˇ ve ceh ha lehˬ nyi hk'aˇ suh leh, htawˇ hkanˍ laˇ tuˬ ve chaw maˇ ve nyi ma cawˇ tuˬ tiˉ te k'ai k'o, oˇ ve kaꞈ maˇ, awˬ hoˉ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ cawˇ la ve naˉ le. Chi pa taw ngaˬ bon awˬ hk'aw hk'e k'oˆ piˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tiˉ pehˍ ve aˬ htoꞈ ma le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tiˉ pehˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a suh ve chaw democracy a pa taw yoˬ vaˬ k'oˆ ve le. Piˉlaꞈ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ laˇ. Chaw hpaˇ ngaˬ nyi venˇbaˆ maˇ cawˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Yawˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ, chi hpaˇ hpehˇ piˇ k'oˆ gaˇ ve. Chaw moˍ chaw cuˇ hk'e k'oˆ le. Chaw moˍ chaw cuˇ lo hk'e k'oˆ le. Oˇ htaꞈ pehˍ loꞈ tiˉ k'oˆ k'ai ve nyi maˇ oˬ ve chaw hpawˇ g'a ve naˉ yaw le. Maˇ dawˇ tawˆ chaw maˇ chi yawˇ k'awꞈ faˆ laˇ maˇ k'awꞈ hpehꞈ la. Pa taw chaw maˇ oˬ ve kaꞈ cawˇ jaˇ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve naˉ ne le. Pa taw leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ ve G'uiˬsha yaꞈ tiˉ taˍ uiˍ taˍ mvuh chehˇ ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve k'o, le chaw maˇ maˇ chaw maˇ oˬ ve htawˇ hkanˍ ve tcuhˉ zaꞈ yeˇ maˇ uiˍ yawˇ pon le. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ cawˬ chehˇ tuˬ hk'aˬ ma kanˇ paˆ g'a kaꞈ, hk'aˬ ma aˉ yaˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ cawˬ chehˇ tuˬ ve tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve ego chi hk'e hpawˇ ngaˬ hui cawˬ tuˬ loˍ ve awˬ lawn maˍ laˇ chehˇ ve le. Chaw hk'aw lo le, pa taw chaw hk'aw lo ngaˬ g'aw gaˇ ve Liꞈ hpu taw teˇ maˬ cawˬ le. Liꞈ hpu ka paˍ teˇ hpaˍ Yeˍraˍmiˆ ka naˆ ve 9 ka naˆ 23, 24 aꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu ka paˍ teˇ hpaˍ chaw hk'aw lo bvuhꞈ laˇ ve hk'a peu-eˬ maˇ htawˇ kaꞈ, Yeˍraˍmiˆ ka naˆ ve 9 ka naˆ 23, 24. Caˇ mawˬ ve naˍ teˇ g'aˇ. Yeˍraˍmiˆ ka naˆ ve 9 23, 24 teˇ g'aˇ g'aw laˇ sheˍ le. Yeˍraˍmiˆ ka naˆ ve 9 ka naˆ 23, 24, chi tawˇ g'aw cawˇ le. Nawˬ bawˇ meuˇ leh nawˬ a tcuh ve. G'uiˬsha k'oˆ ve, Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ. Paw sha ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ. Chaw teˇ g'aˇ nyi ma uiˍ gaˇ ve k'o, ngaˬ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo tiˉ nyi ma uiˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ leh, ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ te ve yoˬ. Chi hk'e te tuˬ ngaˬ nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Cawˇ caˇ leh chi maˬ teˇ g'aˇ le le hoˉ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ a tuˬ, a shu yawˇ ve aˉ yaˇ chehˇ kuiˬ cuˇ yiˍ htaꞈ nyi ma uiˍ leh G'uiˬsha shiˍ ve hk'aw ceh tiˉ nyi ma uiˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve Yeˍraˍmiˆ chi teˇ maˬ chi awˬ hoˉ teˇ hpaˍ nyi ma taꞈ hk'a gu laˇ chehˇ ve le. Hk'e G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ tehꞈ kaꞈ, awˬ hoˉ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ chehˇ ve Maꞈhtehˍ 6 33 hk'aw kaꞈ g'a mawˬ. Hk'e awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve teˇ htaˇ kawˆ ve hkiˉ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve le. Hk'e awˬ hk'aw leh, aˬ htoꞈ ma pa taw kawˆ ve hkiˉ a laˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ ve tehˆ nyi tuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha maˇ peu a naˉ tehꞈ htaˇ k'oˆ hk'a shuˍ naˉ, miˬguiˬ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ hkuiˉ puiˍ maˇ te leh awˬ nu ve miˬguiˬ cuˇ yiˍ laˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ k'oˆ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh yawˇ cuˇ yiˍ htaꞈ tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te a laˇ ve, awˬ g'aˇ uiˍ paˍ k'o kaꞈ awˬ yawˇ ve awˬ g'aˇ shaˉ tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te tehˆ a laˇ ve, paw sha ve chaw k'o kaꞈ yawˇ ve paw sha ve awˬ ceuˬ tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh tehˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma uiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ ve kawˆ ve hkiˉ ve chi awˬ hk'aw leh, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ pa taw leh ngaˬ haˍ laˇ gaˬ k'oˆ leh, ngaˬ maˇ cawˬ laˇ teˇ nyi gaˬ k'o, oˇ ve hk'oˆ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh kawˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkiˉ kuiˬ kawˆ kuiˬ cawˬ la ve le. K'o a shu yawˇ ve nyi ma uiˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha maˇ heˆ leh awˬ nu ve awˬ ceuˬ hk'oˆ hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkiˉ ve kawˆ ve cawˬ la ve chaw lo k'oˆ a hk'a shuˍ le. Maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve chaw yaˇ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve pa taw leh, hkiˉ kawˆ a laˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ le. Peuˬ leh awˬ hk'aw leh maˇ yeˬ ve awˬ moˍ tcuhꞈ oˇ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ ve maˇ heˆ pa taw leh, hkiˉ kuiˬ kawˆ kuiˬ cawˬ la ve naˉ, co co taiˍ taiˍ yeˬ ve awˬ moˍ maˇ heˆ. Hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ chi hk'a shuˍ hpehꞈ ve le. Shiˍ puiˉ leh cuˇ yiˍ maˇ lawꞈ ve, hkiˉ ve kawˆ ve, shu hk'e le hpu shi mawˇ jeˬ maˇ cawˬ ve, awˬ hoˉ naˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve kaꞈ hkiˉ leh kawˆ leh awˬ hk'aw leh tehˆ tuˬ hk'e le shawˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma hk'aw lo hkiˉ a laˇ ve le. Shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ lawꞈ ve hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'o leh, shu aꞈ tehˆ laˇ, shu aꞈ tehˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hkiˉ a kawˆ a laˇ ve loˍ choˬ maˇ cawˬ le. Hk'e awˬ bon daꞈ ve leh awˬ hk'aw leh daꞈ ve dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ le. Ponˬ taˍ ve teˇ g'aˇ taˍ ve awˬ ceuˬ leh laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'e ve teˇ hpaˍ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hkiˉ kuiˬ kawˆ kuiˬ cawˬ laˇ ve le. Hk'e k'o, လုံခြုံမှု k'oˆ ve naˉ, security k'oˆ ve maˇ kaˇ hpu hkawˇ k'o le. လုံခြုံမှု maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, awˬ hoˉ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ hk'a gawˬ laˇ kaꞈ k'o, yawˇ maˇ လုံခြုံ ve tiˉ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hkiˉ chehˇ kawˆ chehˇ ve le. Hpu shi mawˇ jeˬ maˇ လုံခြုံ ve laˇ le, cuˇ yiˍ maˇ lawꞈ ve laˇ le, naˆ hkaoˍ background maˇ taˆ ve laˇ. Awˬ nu ve tehˆ tuˬ maˇ heˆ ve tiˉ ngaˬ hui awˬ tehˆ leh awˬ hoˉ chehˇ kawꞈ chehˇ leh kanˉ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkiˉ ve kawˆ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, aˉ ngehˬ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve, chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui g'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, chi hk'e ve teˇ hpaˍ cawˬ laˇ kaꞈ awˬ hoˉ kaꞈ ha lehˬ k'a te k'ai maˇ g'a ceˇ. Kawˆ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ, awˬ hoˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ kawˆ ve hkiˉ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ hpehꞈ chehˇ ve aˬ chi ni, hk'a peu-eˬ hk'aˬ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ coˇ caˇ tuˬ loˍ ve, aˬ htoꞈ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le. Nyi ma hk'awˇ haw ve maˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve, yawˇ hk'a dehꞈ na tuˬ loˍ ve le. Aˬ chi ni teˇ hpaˍ le, aˬ htoꞈ ma kawˆ chehˇ hkiˉ chehˇ ve le, dawˇ haˍ chehˇ ve le k'oˆ ve hk'a dawˇ nyi. Nawˬ dawˇ hkiˉ ve hk'a dehꞈ, nawˬ dawˇ hkiˉ chehˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi a nyi, aˬ htoꞈ ma tehˬ tehˬ ve le k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ k'oˆ gaˇ ve laˇ le. Kawˆ ve hkiˉ ve awˬ ceuˬ awˬ tehˬ awˬ na laˇ, dawˇ mawˬ ve laˇ, awˬ tehˬ awˬ na kawˆ chehˇ ve laˇ, chi hkiˉ cawˬ laˇ maˇ heˆ leh nawˬ tawˇ htaꞈ dawˇ haˍ guiˇ ve ceh ve laˇ k'oˆ ve, chi teˇ hpaˍ chi lehˆ tuˇ caˆ caˆ k'awꞈ na nyi tuˬ ve maˍ laˇ chehˇ ve le. Awˬ yanˇ maˇ maw ve kanˉ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma gu tuˬ loˍ le. Hkiˉ kawˆ laˇ gaˬ k'o hk'e leh, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ maˇ chehˇ k'o maˇ hpehꞈ ve hehˉ mehˍ hk'a te tuˬ leh oˇ hk'e dawˇ leh dawˇ hkiˉ chehˇ ve awˬ tehˬ tehˬ laˇ. K'o aˬ htoꞈ ma gu cawˇ le, g'a dawˇ nyi tuˬ loˍ la ve naˉ ne le. K'awꞈ ga laˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ, cawˬ laˇ le, shu ga laˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ. Hk'a dehꞈ yeunˇ hkanˍ sheˍ, zuhꞈ lehˬ cawˬ piˇ k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ hkiˉ kawˆ leh hkiˉ chehˇ kawˆ chehˇ ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve k'o, yonˍ ve dawˇ law ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, loˍ ve hk'e le, loˍ ve haꞈ pehnˇ ve dawˇ law ve htaꞈ loˍ ve hk'e le yehˇ sheˍ. Yonˍ ve nyi hk'aˇ suh ve dawˇ law ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hk'a biˇ hk'a dehꞈ yehˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ, awˬ hoˉ te ve teˇ htaˇ, hkiˉ ve taˇ cawˬ piˇ k'oˆ ve, hkiˉ ve htaꞈ g'aˇ ve nyi ma uiˍ ve htaꞈ g'aˇ ve k'oˆ ve chaw hk'a dehꞈ yonˍ ve, hk'a dehꞈ dawˇ law ve haꞈ pehnˇ ve chi hk'a biˇ hk'a lawꞈ ngaˬ yehˇ leh kanˉ te ve k'o le, awˬ hoˉ g'a te htaˇ, kanˉ hk'a gu ve kaꞈ cawˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Nawˬ awˬ hoˉ te pa taw leh cawˬ hk'awˇ a ve hk'e le hpehꞈ ve le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ loˍ choˬ ve nawˬ hawˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, aˉ pawˇ cehˬ hk'e le dawˇ nawˇ, aˉ pawˇ cehˬ mawˬ teˇ pawˆ le le le, nawˬ te ve aˉ pawˇ cehˬ nawˬ hk'aw nawˬ laꞈ hawˉ hk'a nyi cehˬ tawˆ la-oˬ le. Chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui a le, bon hk'aw shiˉ hk'aw awˬ g'uiˬ tcuhˉ a ve ngaˬ awˬ hk'aw leh, shu yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ maˇ heˆ, yawˇ shu awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve k'oˆ ve le. Shu yawˇ awˬ pon kanˉ maˇ tuˬ laˬ maˇ heˆ, yawˇ shu awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ ceˬ te ve awˬ hoˉ htaꞈ cuˇ leh awˬ moˍ chi htaꞈ k'awꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, lawˇ beuꞈ yaꞈ nyi awˬ hoˉ teˇ hpaˍ nyi ma gu tuˬ pa tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hoˉ nyi ma maˇ pa k'o le, awˬ ceˬ te ve awˬ hoˉ, awˬ ceˬ te ve nyi ma maˇ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tcuh htaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ bon sheh k'ai tuˬ haˍ ve yoˬ tehꞈ lawˇ beuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa teˇ maˬ tehꞈ maˍ laˇ ve, Luˉkaꞈ liꞈ 22, 27 awˬ hk'aw lo a shu dawˇ nawˇ ve naˍ, k'oˆ maˍ laˇ le. Luˉkaꞈ liꞈ 22, 27. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ shu aꞈ kehˉ uiˍ ve le. Hpui lawˇ lo mui caˇ ve chaw teˇ g'aˇ laˇ, maˇ heˆ k'o te caˍ te taw ve teˇ g'aˇ laˇ. Hk'aˬ teˇ g'aˇ le. Hk'aˬ teˇ g'aˇ shu kehˉ uiˍ ve le. Hpui lawˇ lo mui caˇ ve teˇ g'aˇ laˇ, te caˍ te taw ve teˇ g'aˇ laˇ ceˇ, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ shu kehˉ uiˍ ve le ceˇ. Yeˍsuˆ na ve meh le. Teˇ hpaˍ shiˍ a hehˉ bon awˬ bon maˍ jawˇ ve, maˇ te maˇ heˆ k'o, maˇ heˆ k'o te caˍ te taw ve teˇ g'aˇ laˇ, hpui lawˇ lo mui caˇ ve teˇ g'aˇ uiˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. A shu hpehꞈ ve le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve k'oˆ ve law, hpui lawˇ lo mui caˇ ve teˇ g'aˇ uiˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ hk'e te shawˍ ve law maˇ heˆ laˇ. Hk'e te shawˍ ve law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ nawˬ hui awˬ hk'aw lo te caˍ te taw shehˍ hpaˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e k'awꞈ k'oˆ meh, nawˬ hui mui caˇ paˍ uiˍ ve k'oˆ ve cawˇ maˇ heˆ, nawˬ hui k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hk'aw leh, ngaˬ hk'aw leh te caˍ te taw shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ pawehˇ hto naˉ, Yeˍsuˆ shaˍ pawehˇ hto, shaˍ pawehˇ hto Yeˍsuˆ. Hk'e k'oˆ tuˬ ve le k'o le, shaˍ pawehˇ hto Yeˍsuˆ te caˍ te taw piˇ ve le. K'o chi maˬ chi a nyi, oˇ teˇ co htaˇ ve chaw moˍ chaw cuˇ ve aꞈ sheh k'ai kuiˬ hk'aw lo byanˇ byanˇ te aˉ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le. Yawˇ hk'aˇ suh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ hkui teˇ hkui na maˇ g'a puiˉ. Yaꞈ nyi k'o ngaˬ Hkriꞈ ve awˬ tan teˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ chehˇ maˇ heˆ laˇ. Aˬ htoꞈ ma loˍ ve le hk'e k'o lehˬ, aˬ htoꞈ ma te leh, aˬ htoꞈ ma te leh, aˬ htoꞈ ma te leh awˬ tan te tuˬ le, hk'aˬ hk'e nyi ma taˍ leh awˬ tan te tuˬ le. Awˬ le, Yeˍsuˆ ve awˬ ceˬ lo, Yeˍsuˆ ve awˬ tan te paˍ k'oˆ leh, a yaˇ lonˉ pfuhˇ k'oꞈ e leh aˉ hk'aw k'o, ngaˬ awˬ tan teˇ g'aˇ te mehˍ k'awꞈ k'oˆ la teˇ hkui le le nawˬ. Maˇ hpehꞈ le, hk'e maˇ hpehꞈ le. Kehˬ teˇ maˬ henˇ g'a k'o ngaˬ hui teˇ pawˆ lehˬ nyi ma pa tuˬ ve lo ve awˬ lawn hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ chehˇ ve hk'a shuˍ naˉ, awˬ hoˉ te htaˇ kanˇ paˆ duˇ cawˬ hk'a kanˇ paˆ k'o chi kanˇ paˆ maˇ cawˬ k'oˆ mehˍ mehˍ le. Kanˇ paˆ duˇ cawˬ pa taw leh kanˇ paˆ chi hk'a te yehˇ tuˬ le. G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh ve hk'aw yehˇ tuˬ ve le. Nawˬ uˉ peunˍ leh nawˬ sheh k'ai g'aˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te leh, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ dawˇ nawˇ naˉ, ngaˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve aꞈ, awˬ hk'aˇ gu ve yawˇ le. Yawˇ hk'awꞈ nawˉ la chi teˇ hpaˍ yawˇ kehˉ kaꞈ te g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu ve bon lawˬ k'o kanˇ paˆ hk'a leh awˬ piˇ laˇ k'oˆ ve yawˇ le. Lawˬ ve hk'e le kaꞈ te laˇ k'oˆ leh, hk'e te awˬ hk'aˇ gu aˉ piˇ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai taˉ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui na hk'awꞈ na g'a leh, bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo le, a naˍ sheˍ maˇ hpehꞈ tuˬ ve teˇ maˬ ngaˬ hui aꞈ bon hawˇ maˍ laˇ ve le. Hk'e maˇ k'o cuˇ yiˍ awˬ lawn teˇ heˆ leh gawˇ shawˍ mvuhˇ shiˍ jaˇ leh, a naˍ sheˍ hpehꞈ peuˬ maˇ jaˇ pa taw k'oˆ ve k'oˆ ve le. Chaw a cawˇ jaˇ law ngaˬ dawˇ nyi leh le. Ngaˬ hui bon kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi cuˇ yiˍ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ htaꞈ sheh k'ai tuˬ ve maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ chi hpfuhˇ sheh laˬ laˇ-oˬ naˉ, chi hpfuhˇ te sheh laˬ taˉ laˇ ve shaˍ naꞈ kanˉ chi ngaˬ hui haꞈ shaˉ leh k'awꞈ uˉ peunˍ leh maˇ la tuˬ chi teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hoˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ ve nyi ma hk'aw lo nyi ma chi maˇ cawˬ a piˇ le. Awˬ hoˉ ve nyi ma lehˬ, hk'e ve hk'aˬ hk'e nyi naˉ, awˬ hoˉ nyi ma lehˬ awˬ ceˬ te ve yoˬ. A shu awˬ pon awˬ ceˬ te chehˇ ve awˬ hoˉ laˇ. Shu awˬ pon awˬ ceˬ te chehˇ ve awˬ hoˉ laˇ. Nawˬ kanˉ hk'a gu ve nyi k'o shiˍ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ, awˬ hoˉ ve oˉ k'oˍ kaꞈ k'awꞈ pa tuˬ loˍ ve teˇ pawˆ le. Awˬ hoˉ ve nyi ma pa awˬ pa taw awˬ hoˉ ve oˉ k'oˍ k'awꞈ pa tuˬ loˍ ve teˇ pawˆ le. Naˍ baˬ nyiˇ maˬ pa le, awˬ hoˉ ve oˉ k'oˍ le. Teˇ ceuˬ k'o awˬ hoˉ teˇ g'aˇ ve dawˇ nyi hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ gu pa tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ hoˉ ve teˇ g'aˇ ve dawˇ nyi hk'aˇ k'awꞈ gu pa tuˬ loˍ la pa taw leh, chaw k'awꞈ lo le mehˆ hpfuhˇ 43 hk'oˆ nyi le. Awˬ hoˉ ve oˉ k'oˍ le, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ ve law le. Chi miˬguiˬ g'aˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ suh taˇ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Dawˇ nyi hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ hk'aw teˇ maˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ hoˉ hpehꞈ la ve teˇ htaˇ ngaˬ hui a htoꞈ ma loˍ la-o le k'o, ngaˬ hui ve dawˇ nyi hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, ngaˬ hui ve awˬ moˍ htaꞈ sheh k'ai ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ gu k'awꞈ pa tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn le. Shawˉ kaꞈ ngaˬ hui shawˍ shaˍ lo taˍ maˍ laˇ ve le. Yuˇdaꞈ taˍ teˇ kaˬ doˬ ve vision statement, a htoꞈ ma dawˇ law ve le, a htoꞈ ma dawˇ mawˬ g'euˆ cawˬ ve le. Peuˬ leh mission statement a htoꞈ ma te tuˬ le. Peuˬ leh awˬ hk'aw leh value suh ve a htoꞈ ma awˬ hpfuhˇ teh ve le. Oˇ chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ hkui hteh laꞈ hteh maˇ shiˍ, henˇ hpehꞈ ve cuˇ yehˬ lonˉ hpehꞈ tuˬ ve k'oˆ ve chi hk'e teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hpfuhˇ teh ve naˉ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tcuhˍ kanˉ te chehˇ ve awˬ hoˉ hpehꞈ la teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ hk'e ceh dawˇ nyi leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve le. Teˇ pawˆ ngaˬ hui a to iˉ mvuhˇ lonˉ kaꞈ kanˉ hk'a lonˉ gu leh a nawˬ hui a taˍ maˍ laˇ tuˬ teˇ haˉ cawˬ le. Oˇ ve a ngaˬ ceˇ hkui hk'aw leh na g'a tuˬ k'o k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Yaꞈ nyi awˬ hoˉ naˍ awˬ moˍ awˬ tcuhˍ hk'aw lo a htoꞈ ma loˍ laˇ-o le k'o, vision le, chaw k'o k'oˆ a ve le, vision and mission. Ngaˬ hui dawˇ mawˬ teh a ve, ngaˬ hui gaˬ tuˬ ve ngaˬ hui dawˇ law teh a ve dawˇ mawˬ kuiˬ le. Chi a htoꞈ ma k'oˆ le k'o leh, chi maˇ cawˬ k'o road map k'oˆ ve le, road map k'oˆ chi awˬ leh, ngaˬ hui maˇ hkawˇ yehˇ kuiˬ hk'aw, yawˇ လမ်းပြမြေပုံ naˉ le. Oˇ htaˇ ဗိုလ်ချုပ်ကြီး ခင်ညွန့် co htaˇ yaˇ ve tawˇ hkawˇ le road map k'oˆ ve, awˬ hk'aˇ suhˍ hk'aˇ naˉ democracy lawˇ k'ai tuˬ ve naˍ baꞈ teˇ maˬ hk'aw leh, ဖွဲ့စည်းပုံ ရေးဆွဲ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ ma te tuˬ le k'oˆ leh yawˇ road map te a laˇ chaˇ a laˇ ve pa taw le, oˇ te a leh teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ te a leh a nyi awˬ hk'aw leh democracy ရွေးကောက်ပွဲ te leh a nyi oˇ ve hk'aˇ suhˍ chaw laˬ chehˇ ve le, yawˇ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ le. Road map k'oˆ ve cawˬ ve naˉ, chi peuˬ laˇ-oˬ chi te tuˬ ve, chi peuˬ laˇ-oˬ chi hk'e tuˬ ve, peuˬ laˇ kaꞈ oˇ hk'aw lo gaˬ ve mehˍ k'oˆ ve, chi hk'e ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ chi awˬ moˍ awˬ tcuhˍ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve tehꞈ g'a mawˬ ve a nyi le. Chi pa taw leh, awˬ moˍ awˬ tcuhˍ hk'aw lo lawˇ peuˬ, ngaˬ hui ngaˬ kanˉ te chehˇ ve, nawˬ kanˉ te chehˇ ve, ceˇ cawˬ awˬ moˍ Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw lo a htoꞈ ma loˍ laˇ-oˬ le k'o, vision teh puiˉ tuˬ loˍ laˇ-oˬ ve, dawˇ mawˬ kuiˬ le. Ngaˬ kanˉ te chehˇ ve, ngaˬ hoˉ te chehˇ ve, ngaˬ ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ te chehˇ ve awˬ moˍ chi htaꞈ nawˬ hk'awꞈ shiˍ k'ai te ve le k'oˆ ve chi maˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ maˇ shiˍ k'oˆ leh, awˬ moˍ chi chi a nawˬ uiˍ la tuˬ te maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ hui a na gaˇ ve naˉ, vision tehꞈ k'oˆ teˇ htaˇ chaw nyi k'oˆ a ve le. Nawˬ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ chaweh dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'o hk'a leh nawˬ gaˬ gaˇ kuiˬ le, nawˬ gaˬ gaˇ kuiˬ. Nawˬ ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ te chehˇ htaˇ, nawˬ yaˇ nehˬ awˬ hoˉ te chehˇ htaˇ, nawˬ hk'awꞈ gaˬ gaˇ ve le, awˬ hoˉ te te leh nawˬ yaˇ teˇ g'aˇ shiˍ leh hk'awꞈ k'ai gaˇ ve le k'oˆ ve le, chaw k'aw lo k'oˆ a ve naˉ. Nawˬ ve ceˇ cawˬ yaˇ htaꞈ hk'aˬ lo shiˍ k'ai chehˇ ve le. Chi hkawˇ na nyi tuˬ daꞈ nyi loˍ laˇ ve le uˉ nawˬ nehˆ. le. Yaꞈ nyi ceˇ cawˬ la te chehˇ chaw teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ yaˇ hk'awꞈ shiˍ k'ai chehˇ ve le, hk'awꞈ gaˬ e tcuh gaˇ tuˬ dawˇ la ve le. A ciˉ dawˇ nyi, nawˬ ve ceˇ cawˬ yaˇ chi ma ma ve a nawˬ hk'awꞈ shiˍ k'ai dawˇ a ve le, hk'awꞈ gaˬ e piˇ dawˇ a ve le. Dawˇ law kuiˬ te ve cawˬ laˇ. Kanˉ hk'a gu ve, dawˇ law kuiˬ lo gaˬ tuˬ maˇ gu ve, shinˉ nyi kawˆ tuˬ ceh tiˉ gu chehˇ ve naˍ. Shinˉ nyi bon hkawˇ kawˆ tuˬ tiˉ gu chehˇ ve laˇ, chaw na oˇ na k'o chaw maˇ shiˍ k'o shinˉ nyi kawˆ tuˬ ve ceh te leh, teˇ chehˇ k'o hk'awꞈ gaˬ e tuˬ le dawˇ a nyi. Cawˬ laˇ, dawˇ tehꞈ ve dawˇ meuˇ dawˇ peu ve cawˬ laˇ. Ceˇ cawˬ la teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ la peuˬ hpaˍ cawˇ ve aꞈ te ve leh, hk'a cawˇ e te ve k'oˆ ve chi maˇ shuˍ daꞈ le. Cawˇ ve aꞈ te ve leh hk'a cawˇ e te ve, a htoꞈ ma peu daꞈ le. Cawˇ ve aꞈ te ve leh hk'a cawˇ e te ve. A htoꞈ ma peu daꞈ le. Hk'a cawˇ e te ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, manager le. A htoꞈ ma te le, hk'a cawˇ e te ve manager naˉ k'o teˇ shiˉ le le kaꞈ htoꞈ ma te le, bon lawˬ ve maˇ haˉ tuˬ ve, bon maˍ ve maˇ haˉ tuˬ ve, teˇ shiˉ le le kaꞈ oˇ hk'a cawˇ e te tuˬ ve dawˇ nyi chehˇ ve le. Cawˇ ve maˇ shiˍ naˉ k'o, awˬ hoˉ k'oˆ ve chi hk'awꞈ k'ai, awˬ hoˉ k'oˆ ve chi cawˇ ve aꞈ te ve k'oˆ ve le. Awˬ moˍ suhˉ maˬ chi, awˬ moˍ suhˉ teˇ maˬ chi hk'awꞈ gaˬ cawˇ le, hk'awꞈ k'ai cawˇ le, hk'awꞈ shiˍ k'ai cawˇ le k'oˆ ve, cawˇ ve aꞈ dawˇ nyi leh te chehˇ ve awˬ hoˉ k'oˆ ve le. Maˇ heˆ leh oˇ shinˉ nyi kawˆ tuˬ tiˉ te chehˇ k'o leh, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ maˇ k'oˆ cawˇ manager ceh le. Shinˉ nyi manager. Oˇ hk'e ceh k'oˆ tuˬ hk'a cawˬ la naˉ k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui a htoꞈ ma ve loˍ la le k'o, hk'e pa taw la shu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo dawˇ mawˬ g'euˆ te a ve maˇ cawˬ k'oˆ leh, hk'awꞈ shiˍ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve kaꞈ kanˉ hk'aˇ maˇ cawˬ. Ca taw chi k'awꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lo hk'a lehˬ nyiˇ shehˆ nyi awˬ yaˇ yuˬ leh awˬ hk'aw leh, awˬ hpawehˇ choˆ ve dawˇ mawˬ g'euˆ a htoꞈ ma le, htaˍ naˆ teˇ maˬ le le ve dawˇ mawˬ g'euˆ a htoꞈ ma le k'oˆ ve te leh, kanˉ hk'a gu leh shu poˬ le ngaˬ kanˉ paˍ hk'oˆ lo taˍ maˍ tuˬ naˉ. Yaˇ nehˬ kaꞈ yaˇ htaˍ naˆ kaꞈ taˍ leh a shu htaˍ naˆ kaꞈ teˇ shiˉ le le dawˇ mawˬ g'euˆ chi aꞈ g'aw leh awˬ hk'aw leh chi tehˆ tuˬ ve, chi hk'e te awˬ ha te leh ngaˬ hui kanˉ hk'a gu leh te jeˬ cheˆ taˉ-oˬ mehˍ teˇ pawˆ le. A htoꞈ ma taw le k'o hk'a te te deu a ve le, law te a ve, kanˉ maˇ cawˬ leh law te a ve, a htoꞈ ma tawˆ la chi g'awˇ te tuˬ law a ve, hk'awꞈ gaˬ tuˬ le k'o, dawˇ a nyi dawˇ a nyi, a htoꞈ ma tawˆ la chi g'awˇ te tuˬ law a ve k'o hk'awꞈ gaˬ tuˬ ve le ngaˬ hui awˬ moˍ tcuhꞈ chi. Oˇ shiˍ k'ai tuˬ ve dawˇ law a ve awˬ ti teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ cawˬ k'o hk'a leh, k'ai chehˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ law tuˬ a chehˇ a leh awˬ tawˆ la ve ceh law te ve tiˉ k'o ngaˬ hui uiˍ la tuˬ ve maˇ hpehꞈ g'a oˇ kaꞈ na. Chi pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi a htoꞈ ma ve loˍ la le ngaˬ hui oˉ k'oˍ dawˇ nyi tuˬ ve chi awˬ leh, vision cawˬ ve ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ve law ve yoˬ. Chi pa taw chi a gu chehˇ ve le. Ngaˬ hui ve vision a htoꞈ ma le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve dawˇ mawˬ g'euˆ te ve hk'awꞈ k'ai tuˬ gu a ve le teˇ moˍ teˇ tcuhˇ le, hk'awꞈ k'ai tuˬ chi hk'awꞈ chi tehˆ chehˇ ve le teˇ chiˉ le le kaꞈ oˇ mawˬ peuˬ leh, kanˉ hk'a gu leh dawˇ nyi leh awˬ hk'aw leh cuˇ caˇ leh, kanˉ te k'ai tuˬ ve dawˇ mawˬ g'euˆ teˇ g'aˇ le le maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ-o ve awˬ co-e gaˬ la-o ve tehꞈ, chi maˬ le ngaˬ hui oˉ k'oˍ dawˇ nyi tuˬ ve naˉ. Nyi ma teˇ maˬ k'o hk'a leh, mission k'oˆ ve htaꞈ ma le le. Nawˬ ve vision lo gaˬ tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e te k'o gaˬ hpehꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ ce. Vision lo gaˬ tuˬ nawˬ te, nawˬ ve ciˇ cawˬ yaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te shiˍ k'ai chehˇ ve le. Yaꞈ htaˇ dawˇ mawˬ g'euˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh hk'awꞈ k'ai chehˇ ve le, hk'awꞈ k'ai tuˬ ve le, oˇ k'ai tuˬ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le k'oˆ ve oˇ k'ai tuˬ ve k'oˆ g'a cawˬ ve teˇ kaꞈ g'a shiˍ a ve. K'o mission k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e te k'o gaˬ ve le k'oˆ ve chi, kanˉ hk'aˇ kaꞈ g'a cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le, kanˉ te hk'aˇ naˉ. Chi hk'e te k'o leh oˇ gaˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chi hk'e te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve bvuhꞈ teh a tuˬ loˍ ve le. Yaꞈ shawˉ bvuhꞈ maˍ laˇ ve hk'e naˉ, cuˇ yiˍ teˇ cuˇ yiˍ le le kaꞈ, ngaˬ hui ve dawˇ mawˬ a ve lehˬ chi yoˬ mehˍ, ngaˬ hui te chehˇ ve mission lehˬ chi yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve chi, bvuhꞈ nehˆ leh ciˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ na g'a leh awˬ hkanˍ caˇ leh awˬ teˇ geh kanˉ te ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpehꞈ laˇ. Ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ lo gaˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh mission k'oˆ htaˇ kaꞈ k'o, hk'aˬ hk'e te leh k'ai chehˇ ve le. Ngaˬ hui ve ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ gaˬ tuˬ pon nawˬ hk'aˬ hk'e ve kanˉ te chehˇ ve le, hk'aˬ hk'e ve kanˉ hk'aˇ cuˇ leh te chehˇ ve le k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui g'a gu tuˬ ve le. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o leh, core values k'oˆ ve le, awˬ hpfuhˇ taˍ kuiˬ teˇ hpaˍ k'oˆ gaˇ ve chaw lo le, awˬ hpfuhˇ taˍ kuiˬ teˇ hpaˍ nawˬ ve vision lo gaˬ tuˬ mission htaꞈ cuˇ leh k'ai chehˇ htaˇ, haꞈ yuˬ leh yehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ leh awˬ hpfuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ lo gaˬ hpehꞈ tuˬ pon hk'aˬ hk'e ve ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ taˍ ve le k'oˆ ve le. Values lehˬ, kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te ve htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ yoˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'o hk'a shuˍ naˉ, a shu yawˇ awˬ pon awˬ ceuˬ te chehˇ ve laˇ, shu awˬ pon awˬ ceuˬ te chehˇ ve laˇ k'oˆ chi kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ taˍ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve naˉ le. Awˬ ceuˬ te ve nyi ma k'oˆ ve, awˬ ceuˬ te ve k'oˆ ve chi hk'aw leh ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ taˍ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ la ve le. Bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, k'o chi hk'aw lo awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo cawˬ leh, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ leh yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve k'o, iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ awˬ moˍ haꞈ yuˬ taˍ ve awˬ hpfuhˇ aˉ nyi htaˇ ngaˬ hui heˆ a le. Chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ taˍ kuiˬ hpehꞈ ve naˉ, iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh le, chi awˬ hpfuhˇ taˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'aw tuˬ keu ve awˬ hpfuhˇ taˍ ve, iˉ kaˆ hpehꞈ ve awˬ hpfuhˇ maˇ taˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ hk'e hpehꞈ la ve naˉ. Hk'e teˇ hpaˍ le ngaˬ hui loˇ laˇ mvuhˇ aꞈ, freedom k'oˆ ve aꞈ, loˇ loˇ laˇ laˇ te leh oˉ k'oˍ pui g'a ve aꞈ, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve, ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve chi ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ taˍ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ taˍ kuiˬ hpehꞈ la ve le. Hkriꞈ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo le, nyi lehˬ baˆ lehˬ te ve ngaˬ hui maˇ te k'oˆ ve, hpu taˇ shaw kaꞈ ha lehˬ ha k'a te leh htaꞈ ma te le ngaˬ hui awˬ nyi ma hpfuhˇ hk'e le, shaw leh tanˇ leh te ve yoˬ k'oˆ ve, baˆ jehˇ hpaˍ pfuhˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, hawˬ daꞈ a shuˍ le. A nyi kaꞈ le baˆ jehˇ, chaw ceh k'o chi ma cawˇ mehˍ k'oˆ k'o hk'a leh, hpfuhˇ k'ai ve hpaˍ pfuhˍ ve k'oˆ tehꞈ k'o ne, chi maˇ te maˇ hpehꞈ leh g'a te ve teˇ huˉ tawˆ e naˍ teˇ maˬ shiˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ tuˬ ve k'o hk'e maˇ heˆ le, awˬ hpfuhˇ taˍ kuiˬ hk'e maˇ heˆ. Ha lehˬ ha k'a nyi ma hpfuhˇ leh te ve tanˇ ve chi maˬ chi ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ taˍ kuiˬ hpehꞈ ve. Chi hk'e teˇ hpaˍ k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e leh, mission htaꞈ hk'aˬ hk'e ve nyi ma taꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh te chehˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpehꞈ la htaˇ, hk'awꞈ k'ai chehˇ ve le k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e te k'ai chehˇ ve le k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ cawˬ ve, k'ai chehˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e ve nyi ma taꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ yonˍ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te leh k'ai ve k'oˆ ve chi hk'aw leh, hk'a dehꞈ bvuhꞈ teh ve cawˬ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve le. Chi pa taw chi bawˆ ngaˬ hui awˬ moˍ lonˉ teˇ g'aˇ bvuhꞈ teh peuˬ ve mehˍ le. Oˇ ve chi teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ hui pehˬ laˇ tuˬ ve naˉ, shawˉ paˍ k'o kanˉ oˇ paˍ hoˉ le pehˬ laˇ tuˬ ve le teˇ g'aˇ le kaꞈ. Oˇ ve hk'a dehꞈ nyi leh, chi bawˆ k'oꞈ e htaˇ gaˬ k'o kaꞈ a shu ve awˬ moˍ tsuhꞈ oˇ hk'e le te leh sheh k'ai tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ hpfuhˇ taˍ ve oˇ htaˇ gaˬ k'o hk'a leh k'oˆ ve hk'a shuˍ naˉ le, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve laˇ, awˬ ceˬ te daꞈ ve, chi hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ taˍ ve le. Chi htaꞈ ngaˬ hui hpfuhˇ taˍ jaˇ ve mehˍ, chi htaꞈ maˇ hawꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui maˇ te mehˍ. Iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ hk'aw lo chi hk'e le te leh awˬ hk'aw leh, awˬ hpfuhˇ taˍ ve aꞈ yuˬ tiˍ leh, kanˉ te k'ai ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpehꞈ tuˬ ve aꞈ cuˇ caˇ leh, dawˇ nyi tuˬ ve oˉ k'oˍ oˉ nawˬ nehˆ htaiˍ tuˬ pa tuˬ pon loˍ laˇ ve yoˬ le. Aˬ htaˇ kaꞈ law te a ve le. Maˇ hpehꞈ naˉ le. K'oˆ gaˇ ve chaw kanˉ hk'aˇ gu a leh oˇ ve aꞈ teˇ geh chi tehˆ ve awˬ hoꞈ ha cuˇ leh te k'ai chehˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpehꞈ laˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. K'o chi hk'aw lo maˍ laˇ ve Yeˍsuˆ ve mission, vision, Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le te. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ, chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tcuh ve naˉ, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ naˉ chi le. Biˇ law ve leh a nyi, yaꞈ nyi biˇ law ve, dawˇ mawˬ ve, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ mawˬ g'euˆ tehꞈ ve biˇ law laˇ. Mvuhˇ naw hk'oˆ chehˇ maˇ k'oˆ, miˬ guiˬ hk'oˆ chehˇ maˇ k'oˆ, miˬ guiˬ hawˉ chehˇ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ kaꞈ htaꞈ ma te le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hawˉ lo hkui tcuhˉ g'a te tuˬ yoˬ. Vision naˉ chi maˬ chi hk'a peu-eˬ k'ai chehˇ ve le ve a le. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ ve dawˇ mawˬ g'euˆ Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ aꞈ choˬ leh maˍ laˇ chehˇ ve dawˇ mawˬ g'euˆ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, mission aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o hk'a leh, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ chaw ca shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Kanˉ chi hpaˍ yawˇ biˇ la te g'a tuˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi htaꞈ ma te le. Chaw aꞈ k'awꞈ kuˬ ve k'o, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ k'o ca kuˬ toˇ ve le. Geuꞈ baˉ paˍ baˉ leh k'ai ve naˉ le, maˇ gaˬ maˇ k'ai paˍ maˇ k'ai gaˬ paˍ le. Yawˇ ve dawˇ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon chi yawˇ aˬ htoꞈ ma kanˉ hk'a gu ve le biˇ la tuˬ ve chi, yawˇ hk'aˇ suh laˬ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ, ngaˇ ca chehˇ ve chaw aꞈ chaw ca shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve yawˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ leh awˬ hk'aˇ gu leh awˬ te tcuh ve. Chi pa taw yawˇ ve mission, yawˇ ve kanˉ hk'aˇ chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ, yawˇ miˬ guiˬ hk'oˆ shehˆ hk'awꞈ chehˇ htaˇ yawˇ te a ve htaꞈ ma oˇ hkuiꞈ tcuh le. Yawˇ hk'aˇ suh laˬ tuˬ ve chaw aꞈ yawˇ kuˬ taˍ ve laˬ ve chaw aꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ a ve hk'a dehꞈ maˇ naˇ g'a le, na maˇ g'a leh meuˇ hk'a geh kaꞈ na maˇ g'a sheˍ le. Suh leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, hk'a biˇ hk'a biˇ na g'a leh awˬ k'ai tcuh ve naˉ. Hk'e k'oˆ gaˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ ve kanˉ hk'aˇ biˇ la tuˬ awˬ pon chi, yawˇ hk'aˇ suh laˬ tuˬ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh tcuh peu ve kanˉ yawˇ te g'aˇ ve k'oˆ ve chi yawˇ ve mission. Chi pa taw yawˇ hkuiˉ peuˬ teˇ kaˬ le le k'ai leh chaw teˇ hpaˍ kuˬ piˇ ve le, yawˇ hk'aˇ suh laˬ tuˬ kuˬ piˇ ve, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, peuˬ aˉ leh k'awꞈ tcuh peu piˇ ve kanˉ hk'aˇ chi teˇ maˬ yawˇ yehˇ leh, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ lo gaˬ tuˬ te g'aˇ ve. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ hpfuhˇ taˍ jaˇ ve le tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ le. Htoꞈ k'oˆ a hk'a shuˍ, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve teˇ maˬ le. Nawˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e le nawˬ paˇ ku chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hpfuhˇ taˍ kuiˬ le, yawˇ ve values tehꞈ k'oˆ ve le. Chi pa taw leh chi htaꞈ cuˇ leh hk'a leh, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ teˇ hpaˍ le a nyi, a shu yawˇ ve awˬ moˍ tcuhꞈ sheh k'ai htaˇ le, teˇ shiˉ le bvuhꞈ nehˉ a cawˇ ve le, a shu yawˇ ve vision statement aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, miˬ yaꞈ nyi kaꞈ chaw lo maˍ laˇ ve hk'a shuˍ naˉ le bvuhꞈ nehˉ a leh awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ, chi cawˬ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ taˍ kuiˬ aˬ htoꞈ ma awˬ hpfuhˇ taˍ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ chi awˬ hpfuhˇ taˍ ve mehˍ le. G'uiˬsha haꞈ ve, chaw yaˇ haꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve, htaꞈ ma te ve oˇ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ chehˇ htaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ awˬ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ moˍ tcuhꞈ ve awˬ hpfuhˇ taˍ kuiˬ chi chi law mehˍ k'oˆ k'o, awˬ hpfuhˇ taˍ ve maˇ hawˍ daꞈ ve ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui maˇ te naˉ le. Chi hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ ve, suhˍ niˉ caˇ caˇ te leh awˬ moˍ tcuhꞈ hpehꞈ pa taw leh sheh k'ai tuˬ ve teˇ maˬ, chi hk'e ve awˬ hk'aˇ gu puiˉ tuˬ ve oˉ nawˬ nehˆ teˇ hpaˍ nyi ngaˬ hui loˍ la ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ le, htaiˍ tuˬ pa tuˬ loˍ ve yoˬ le. Awˬ kanˉ hk'a gu puiˉ ve, sheh k'ai puiˉ ve, vision cawˬ ve, dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, dawˇ law kuiˬ lo gaˬ tuˬ hk'aˬ hk'e te cawˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, awˬ hpfuhˇ taˍ tuˬ loˍ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui awˬ moˍ tcuhꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le tehꞈ hk'a dehꞈ kehˉ leh shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law taˍ kuiˬ lo sheh k'ai piˇ g'a tuˬ yoˬ le. awˬ hoˉ lehˬ dawˇ law taˍ kuiˬ lo gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ g'a sheh k'ai piˇ ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ nyi yawˇ awˬ ceˬ te ve, yawˇ awˬ ceˬ aˬ htoꞈ ma pa awˬ ceˬ te le. Dawˇ kuiˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ ceˬ te leh sheh k'ai piˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Chi hk'aw lo hawˉ nyi htaˇ le, awˬ ceuˬ te ve awˬ hoˉ hpehꞈ tuˬ coˇ caˆ k'oˆ ve le. Teˇ g'aˇ le kaꞈ, awˬ ceuˬ te ve awˬ hoˉ hpehꞈ tuˬ coˇ caˆ. Aˬ htoꞈ ma pa awˬ ceuˬ te tuˬ le. Dawˇ law kuiˬ lo gaˬ tuˬ, nawˬ ve vision lo gaˬ tuˬ ve aꞈ, aˬ htaˇ kaꞈ awˬ ceuˬ te chehˇ ve le. Aˬ cheˬ paiˇ hpehꞈ ve lehˬ k'o dawˇ nyi, aˬ cheˬ paiˇ hpehꞈ ve lehˬ, aˬ cheˬ paiˇ te leh g'a ve lehˬ, le, dawˇ nyi mehˍ le. Oˇ hk'e te dawˇ mawˬ kuiˬ lonˉ tehꞈ leh a shu ve Hkriꞈ yaˇ mawˬ htaꞈ sheh k'ai htaˇ kaꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui aˬ cheˬ paiˇ ceh te guiˇ maˇ g'a naˉ le. Teˇ shiˉ ve teˇ nyi ceh kanˉ hk'a gu leh sheh k'ai gaˬ ve lehˬ, ngaˇ nyi muiˬ caˇ leh teˇ nyi ceh, shiˉ nyi awˬ pon gu leh te gaˬ ve lehˬ, dawˇ nyi mehˍ chi g'a le. Awˬ ceuˬ te ve k'oˆ ve chi a shu awˬ pon awˬ ceuˬ te chehˇ ve laˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ pon awˬ ceuˬ te chehˇ ve laˇ k'oˆ hk'e dawˇ nyi tuˬ loˍ ve le. Teˇ g'aˇ ve leh awˬ bon cawˬ kuiˬ peuˇ daꞈ kuiˬ htaꞈ na g'a tuˬ coˇ caˆ le. Awˬ htaiˍ mvuhˇ chaweh sheh k'ai k'oˆ ve le. Awˬ hpfuhˇ htaꞈ g'aw nyi leh piˇ sheˍ hk'a dehꞈ, awˬ hpfuhˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw nyi leh piˇ sheˍ. Awˬ htaiˍ mvuhˇ chaweh sheh k'ai coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o, awˬ tehˬ awˬ na le, a shu ve awˬ moˍ suhˍ htaꞈ sheh k'ai piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Awˬ hpfuhˇ htaꞈ peuˇ maˇ g'a piˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ taˇ htaˇ hk'a geh kaꞈ awˬ hpfuhˇ piˇ taˍ ve, hk'e pa taw leh awˬ hoˉ teˇ g'aˇ le, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, chaw awˬ lawn k'oˆ a hk'a shuˍ awˬ ceuˬ te ve awˬ hoˉ lehˬ, dawˇ mawˬ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh awˬ hk'a gu nyi le, ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'aw lo gaˬ tuˬ ve htaꞈ nawˬ dawˇ law ve le. Ngaˬ ve ceˇ cawˬ htaꞈ ngaˬ sheh k'ai chehˇ ve, ngaˬ ve ceˇ cawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ jaˇ ve le k'oˆ ve teˇ maˬ g'a dawˇ nyi tuˬ law ve ngaˬ hui nawˬ nehˆ teˇ hpaˍ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ shiˉ teˇ shiˉ bon maˍ hk'a gu tiˉ kanˉ maˇ hpehꞈ le. Bon maˍ hk'a gu ve k'oˆ ve chi kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ loˍ le. Dawˇ law kuiˬ dawˇ mawˬ kuiˬ cawˬ laˇ gaˬ k'oˆ leh bon maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve htaꞈ tiˉ awˬ g'aˇ piˇ ve bon maˍ hk'aw tiˉ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'aˬ hk'aˬ cawˬ k'oˆ maˍ maˇ hpehꞈ-oˬ le. Bon hkawˇ chi htaꞈ maˍ leh dawˇ law kuiˬ lo gaˬ-e tuˬ ve htaꞈ nawˬ g'a mawˬ peuˬ leh awˬ hk'aw leh bon hkawˇ g'a maˍ tuˬ ve hpehꞈ la ve. Yaw taw leh awˬ hk'aw leh le, ngaˬ hui vision cawˬ la ve teˇ htaˇ, dawˇ law kuiˬ cawˬ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui maˍ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ, dawˇ law kuiˬ lo gaˬ hpehꞈ laˇ maˇ gaˬ hpehꞈ laˇ, dawˇ law kuiˬ lo gaˬ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve laˇ k'oˆ chi tehˆ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ le. Chi pa taw leh, teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ dawˇ mawˬ kuiˬ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon cuˇ caˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ hk'aw leh, dawˇ mawˬ kuiˬ lo gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ ceuˬ htaꞈ shawˍ nyi ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ ceuˬ htaꞈ ma awˬ hpfuhˇ teh tuˬ le. Te ve dawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve le, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ hpfuhˇ teh tuˬ le. Ngaˬ hui g'a dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ lawˬ, yawˇ ve dawˇ mawˬ kuiˬ htaꞈ hkanˍ caˇ ve awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ paˍ htaꞈ cawˬ la tcuh ve yoˬ le. Hk'e k'o, nawˬ dawˇ law kuiˬ teh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o hk'aw leh, nawˬ dawˇ mawˬ ve hk'e le chaw teˇ g'aˇ le le aˬ htoꞈ maˍ piˇ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ sha hpawˇ g'a leh, oˇ chi lehˬ ngaˬ hui hpehꞈ cawˇ jaˇ ve, ngaˬ hui haꞈ yuˬ cawˇ ve, ngaˬ hui ve vision yoˬ mehˍ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le kaꞈ hkanˍ caˇ tuˬ awˬ pon nawˬ g'a k'awꞈ te ve le. Nawˬ tiˉ na g'a leh nawˬ tiˉ te chehˇ k'o, awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a laˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a laˇ k'o, nawˬ dawˇ law kuiˬ maˇ gaˬ taˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ hk'a dehꞈ na g'a htaˇ hk'a gaˬ nawˬ g'a k'awꞈ te piˇ ve awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ paˍ loˍ ve, oˇ hk'e hk'a gaˬ g'a te ve le. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ ceuˬ te ve nyi ma htaꞈ cuˇ leh mvuh kuiˬ lo taˆ e ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi htaꞈ na g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, oˇ mvuh kuiˬ lo gaˬ e ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ ceuˬ te tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, awˬ hoˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui nawˬ nehˆ teˇ hpaˍ chi hpawˇ k'awꞈ gu tuˬ law ve yoˬ le. Bon maˍ hk'aˇ ca ve le, neˇ paˆ lehˬ laˬ k'o hk'aw leh, a lehˬ k'oˆ g'a k'o k'oꞈ e paˍ maˇ k'oˆ ve le. A lehˬ k'o aˉ hk'aw gaˬ g'aw maˍ piˇ a k'o peu ve k'o, oˇ hk'e teˇ hpaˍ teˇ k'ai g'a maˇ gaˬ oˇ ve awˬ htaꞈ ma te, oˇ ve k'o, oˇ ve htaꞈ ma te tuˬ k'o, awˬ yanˇ kawˆ tuˬ ve ceh ca paˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Shiˉ kawˆ tuˬ ve ceh ca paˍ k'oˆ gaˇ ve, shiˉ kawˆ tuˬ ve ceh ca chehˇ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ maˇ gaˬ. Hpeˇ tehˆ kaꞈ awˬ suhˉ guˇ ceh hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngiˉ nguˇ e ve k'oˆ chaw laˬ ve naˉ. Hpeˇ tehˆ kaꞈ maˇ cawˬ, ngaˬ hui meh chi hk'e te cawˇ law hk'e te cawˇ law meh. Teˇ pawˆ lehˬ chi htaꞈ chiˬ tehˆ chehˇ ve meh, hk'aˬ lo gaˬ le, hk'aˬ hpfuhˇ gaˬ le k'oˆ ve chi, hk'aˬ htaˇ kaꞈ tehˆ nyi chehˇ k'o awˬ g'aˇ k'a cawˬ k'o teˇ hk'awꞈ teˇ piˍ gaˬ ve teˇ hkui teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Oˇ hk'e maˇ cawˬ cawˬ leh awˬ hk'aw leh teˇ shiˉ teˇ shiˉ kaꞈ chi ceh tiˉ peuˬ k'ai tuˬ ve ceh hk'a caweh te tuˬ ve tiˉ dawˇ nyi chehˇ k'o teˇ k'ai maˇ gaˬ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Hk'e pa taw chi hk'e ve hk'aw ponˬ tawˆ e tuˬ uˉ nawˬ nehˆ, chi pawˆ chaw lo maˍ laˇ chehˇ ve le. Transform your thoughts. Nawˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ pa loˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ le. Awˬ hoˉ ve oˉ k'oˍ, awˬ hoˉ ve oˉ k'oˍ pa tuˬ ve, k'awꞈ gu k'awꞈ pa tuˬ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'aˇ k'awꞈ tiˉ meh nawˬ sheh k'ai chehˇ ve awˬ moˍ suhˍ htaꞈ nawˬ hk'awꞈ shiˍ k'ai tuˬ le. Dawˇ a nyi le, hk'awꞈ shiˍ k'ai chehˇ ve le, hk'aˬ hpfuhˇ shiˍ gaˬ laˇ-oˬ le. Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ chi hpfuhˇ gaˬ la ve nawˬ hk'aˬ hpfuhˇ shiˍ gaˬ laˇ-oˬ le, maˇ heˆ leh tehˆ nyi g'a laˇ, hk'aˬ hpfuhˇ gaˬ laˇ-oˬ le k'oˆ teˇ hpaˍ naˉ. Chi hk'a gaˬ ngaˬ hui dawˇ nyi leh shawˍ nyi tehˆ nyi leh awˬ hk'aw leh uiˍ la mvuh la ve htaꞈ hk'a dehꞈ taiˉ taˍ g'a tuˬ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu leh, ngaˬ hui te k'ai g'a tuˬ ve chi teˇ maˬ lehˬ, awˬ hoˉ ve oˉ k'oˍ uˉ nawˬ nehˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ dawˇ nyi leh ngaˬ hui yawˇ ca tuˬ loˍ ve le.